Jordan Williams. Wnaeth o Williams newydd greu gol I McManus. Jordan Williams! Davies yn meddwl am yr ergyd. Yn ei gosod yn ôl I Brobl. Brobl yn y gydio! I'r gornel ucha! Sebast ymlaen. Brobl yn neud y rhediad mewn ag Young. Clark! Hyfryd gan Ben Clark. Rawtleit. A draws at Mariet o bell! Wefreiddiol! Hosted gan Chris Mariet! Clark ar y Miller Court. Chydig o le. Clark! Ni gosod hi'n sferffaith i'r gornel ucha. Brobl, Brad Young, fel efo hyn I Young. Young yr ergyd! Codi hi fewn unwaith eto rôl. Fediedig yn ynwyd a Josh Catt. Y cyffyrddiad lleia oddi ar I goryn. Y Seintiau Newydd, ond yr un hen stori. Maen nhw'n paratoi I gipio'r bencampwriaeth gatre yn erbyn Met Caerdydd. Maen nhw rownd derfynol Cwpan Her yr Alban, rownd gyn-derfynol Cwpan Cymru yn erbyn Met Caerdydd hefyd. Maen nhw wedi codi un cwpan yn barod. Os yna'n 4 cwpan ar y ffordd iddyn nhw. Tymor yma, Tommy Morgan sy'n cadw cwmni I fi fan hyn yng Nghoes Prawn da, Tommy. Prawn da. Yn allan o'r gyngrair, tymor diwetha, yr ail ar 15 o Fawrth. Maen nhw'n mynd I wneud e heddi o bosib os yn allan nhw, ar yr ail o Fawrth. Be mae hwnna'n dweud ni? Blwyddyn nesaf Nadolig fydd y bencampwriaeth yn dod yma felly. Ond maen nhw'n cael tymor gwych hyn yn hyn. Ac yn sicr maen nhw eisiau cael 2 glws arall a'r clws yma ennill hwnna prawn yma. Os unrhyw ffordd mae'r Met yn gallu stopio, nhw'n gweud hyn, y tîm diwetha I ennill yn ei herbyn nhw yw Met, nôl y mis Chwefror blwyddyn diwetha, ond y tro diwetha oedd Met fan hyn 8 wythnos yn ôl. Fe ildio nhw 8. Sy'n nhw o beth yn nhw? Oes, mae gobeith yn nhw. Yn ei gofio, dan nhw nifer y chweir ddim yn chwarae yn erbyn nhw tro diwetha. Felly mae hwnna'n ffactor, gath nhw dyn nhw wedi hela bant o'r cae hefyd. A hwnna'n neud tipyn waniaeth. A heddi fi'n teimlo, rhaid I Met roi llaw lawr a gweud reit ni chwarae chi mewn pythefnos hefyd yng Ngwpan Cymru, felly mae rhaid nhw roi perfformiad alan yn barod I fynd y gem hynny. Ni'n cyrraedd y cyfnod bach na yn y tymor. Lot yn digwydd o ran y cyngreiriau a'r cwpanau. Felly mae'r Seintiau'n gallu cipio'r bencampwriaeth pnawn ma, a dyma pam. Oedd angen I Ceicona ennill yn y bala. Neithiwr gêm agos dros ben, ond y bala atho hi. Cic o'r smotyn, Newell yn taro. Siomi Ceicona yn amlwg, ond tipyn yn gynlyniad I bala, Tommy. Sicr mae bala tîm newydd gyda'r tymor yma, a wedi cymryd rhywfaint o amser iddyn nhw ddod i'r adwy, ac yn weddar mae tîm Colin Caton wedi gwella tipyn o rhoi rhediad gyda'i gilydd. Yn chwalu Dre Newydd penwthnos diwetha, a Seintiau Newydd wedyn ni'n chwalu Ceicona. Caernarfon mae'n ddrwg dy fi penwthnos diwetha, a reina'n chwarae neithiwr hefyd, yn erbyn I gilydd, Dre Newydd a Caernarfon. A Caernarfon atho hi hefyd ar yr ofal, 3 pwynt pwysig dros ben iddyn nhw. A neges bwysig am hwnni hefyd yr ildio 8 yn erbyn y Seintiau. Dyma fel mae pethau'n edrych o ran y brig, edrychwch ar y bwlch na. Rhwng yr ail a'r cyntaf, tipyn o fwlch rhwng ail a trydydd hefyd bod y bala di ennill neithiwr. Nawr, lawr yn y gwylodion wedyn ni, mae pethau di newid. O'n i'n clywed bod Everton wedi cipio 4 pwynt wythnos yma, heb hyd yn oed cicio pêl, ond mae Pontypridd wedi colli 3 pwynt arall, sy'n golygu bod nhw wedi colli 9 pwynt nawr. Eto am chwaraewr o ddim yn gymwys, mae hyn yn mynd ôl I dymor diwetha. O ran beth sy'n digwyddodd ar y cae, mae mor gymleth, ond eto ar y cae, fel chwaraewr neu rheolwr fel Gavin Allen, maen nhw wedi bod yn gwneud mor dda yn ddiweddar Pontypridd. Sut mae hynny'n effeithio chi? Wel, fe'n siomedig iawn, ond mae 2 ffordd I edrych yn ni, fi'n credu edrych hwnnw ar y ffordd bosib, mae'r byd yn erbyn i'r hyn o bryd, rhaid ni wella, rhaid ni ennill y gemau, byddwn edrych I ennill yn pen y bont, a wedyn gem bwysig fawr wrth os ar ôl ni yn Clwyd yn y Parc yn erbyn Aberystwyth. Oes, mae'n mynd I fod yn tipyn o gem, wrth gwrs. A reit, dewch ni glywed gan rheolwr y Seintiau Newydd nesaf. Ceisio ennill y bencampwriaeth heddi am y trydydd tymor yn olynol. 3 tîm sydd wedi ennill yn erbyn o Tommy dros y 3 tymor diwetha. Cwestiwn cys, gyd I feddwl am hwnna. Tra bod ni'n clywed gan rheolwr y Seintiau, gewch chi'r ateb rôl ni'n clywed gan Craig Harrison. Well, Craig, it's only the 2nd of March. Can I ask you for your thoughts the first thing when you woke up this morning and realised that you've got the opportunity to get your hands on another title today? Yeah, it's always pleasing, without a shadow of a doubt. You know, I think a lot of people maybe think that, you know, especially the club's been so successful, and that we don't take it, seriously. But it's
it's the most important one. It's the next one. It's one that everyone will cherish, and it means a hell of a lot. Every single trophy, every single game. The mentality we've got at the football club, and certainly my mentality, staff's mentality, and obviously the players' mentality. It's that it's really important, and and it's a great opportunity, and something in football you should never take for granted, and never get sick of winning trophies if we perform today. And when you're consistently winning trophies as well, does the buzz ever diminish at all, and how do you stop from getting complacent? No, it doesn't. Not for me anyway, and I don't think it does for the players. And it's something that I feel is really important, that we make sure that we drill into players, because me, obviously, it was a long time ago when I played, but one day I was a footballer, and the next day I had to retire, and it could be your last trophy, could be your last opportunity to win something. You never know, and obviously as well, the time I had away from here, it's well documented that it wasn't a very successful time or enjoyable time at Hartlepool, and you get the reality of that. You go to another club, and it's not always winning games, winning titles, winning cups. So I think it's probably one thing that I've probably changed a little bit since I've come back. I've still got a desire, still got a drive, but to enjoy the moments a little bit more than probably what I did when I was younger. Craig, all the best this afternoon. Diolch yn fawr iawn. Thank you very much. Thank you. Craig Harrison yn edrych yn ôl. Edrych o Daniel Farker hefyd, rheolwr Leeds. Mwy o Gymru chwarae Leeds ar hyn o bryd. Na, mae hwnna'n anheg. Mae hwnna'n 4 Cymru yn dechrau'r Seintiau heddi. Nes i checio gyda llaw. Ddim eisiau row gan y Seintiau Newydd. Diddorol clywed Craig Harrison fyna. Fel mae fe di newid ers dychwelyd y Seintiau Newydd hefyd. Ie, fi'n credu chi datblygu fel reolwr a gath ei spel bant o ma, felly nath ei ddysgu rhywfaint anno hunan fyna hefyd pan oedd y bant o ma. Wedi dod yn ôl, am y rhaid chi'n gweud, brwch o beth yn mynd nôl, ond mae wedi dod yn ôl, a fi'n credu trwy hyn, mae wedi newid ffordd o chwarae'r tîm. Mae edrych am cyflymdra yn y cefn, yn ganol cae, i fyny yn y llinell flan. Mae wedi cael cysadleuaeth, mae Brad Young wedi dod fewn, bod Becton McManus ar dechrau tymor, ni'n meddwl, hebddo fe, bydd siawns gyda rhywun arall yn gipio'r gyngrair, dim gobeith. Mae wedi gwneud job wych. Credech ar yr ystadegau, maen nhw'r frig y tabl, maen nhw wedi sgorio mwy na pawb, maen nhw wedi ildio llai na pawb, maen nhw'n mynd i ennill yr esgyd air, y faneg air o ran y gol geidwad gore. O pob agwedd, os na wendid na ryle? Y dorf. Na'r wendid, i fod holl yn onest. O'n i'n meddwl ar y ffordd fyny, fi'n cofio mynd i Porthmadog i weld Bangor yn ennill y gyngrair, 3,000 o bobl yna. Dyn nhw'n gweddio yn rhywbeth fel yna y fan hyn o heddi. Ateb da iawn, Tommy. Os goi ma na wendid, ni wedi chwilio'r gwennydd. Ond mae'r eisteddfa newydd mae'n hyfryd, mae'n cyfleusterau yn wych. Byddai'n braf llenwi'r heddi ychydig. Yn fwy, dewch i ni glywed gan reolwr y Met nesaf. Fel ni wedi gweud, y tîm diwetha i ennill yn erbyn y Seintiau Newydd yn uwch Gyngred Cymru, hynny yw, nôl y mis Chwefror blwyddyn diwetha. Dewch i ni glywed gyda Ryan Jenkins. Ryan, mae pawb yn ymwybodol o beth yw'r wobr o bosib o ran y Seintiau Newydd ar ddiwedd pnawn yma. Ond all Met Caerdydd i rhwystro nhw? 11 yn erbyn 11, mae'n fy gêm pildrod. Ni'n gwybod beth yw'r tasgu o flaen i heddi, ac sim ots beth yw'r wobr ar ddiwedd. Mae 90 munud i ni wario gêm o pildrod, ac mae'n edrych ymlaen at wario gêm fan hyn heddi. Mae'n mynd i fod yn anodd, mae wastad yn anodd yn erbyn y Seintiau, ond nawn ni'n gorau glas i cael pwyntiau heddi i Met Caerdydd. Ydych chi'n gallu cymryd hyder allan o'r ffaith mae chi yw'r tîm diwetha i guro nhw yn y gyngrair? Ie, ond ni wedi colli hefyd sawl gwaith, so mae'n mynd i fod yn tasg aruthrol o anodd, ond o hyn ymwybodol, ni gallu curo unrhyw un yn y cyngrair yma, ac mae cynllun dyn ni i trial upseto nhw heddi, ond be fi'n bwysig i fi yw ein perfformiad ni, ac bod ni'n gweithio ar y stwff sydd angen i wneud heddi, ac gawn ni weld beth sy'n digwydd ar ddydd y dydd. Ryan Jenkins, braf clywed fel arfer gan Ryan Jenkins. Ni siarad digon am y Seintiau, beth am Met, allan o fe nôl y trydydd safle heddi, y 4 safle mae'n ddrwg dy fi ben Cynarfon, nhw'n cael digon o glod am beth maen nhw'n wneud? Na, dyn nhw ddim. Mae Ryan Jenkins yn dawel iawn wedi gwneud swydd wych ers gynnu mi drosodd o Christian Edwards, ond nhw fod yn y 6 am beth yn y 5 tymor cyn fe ddod wrth y lliw, a nawr maen nhw yn y 6 am yr ail dymor yn olynol. Maen nhw bod gêm bwysig mewn pethefnos, fi'n gwybod fi'n pwysleisio yna, ond y peth yw fel reolwr heddi, bydd e'n edrych i gystadlu. Chi moyn eich chwaraewr chi gystadlu'n erbyn tîmau fel y Seintiau Newydd, a fi'n siŵr os gen nhw rhywfaint o hyder wrth yna prawn, os gen nhw gynyniad da yn erbyn nhw.
Mae'n ddiddorol, oedd un adeg rhyw 5 mlynedd nôl, o'ch chi enwi tîm y Met 1-1 ar 10 nag o'ch chi, oedd e mor gyson. Mae tipyn di newid ers hynny, mae Emlyn Lewis dal, mae Elliot Evans ar ein. Mae'n fel sy'n nhw'n dawel bach, jyst i dod â chreuwyr newydd trwy ddo. Ie, fi'n credu mae fe wedi datblygu'r tîm ni we. A hefyd, wy'n hoffi'r ffordd maen nhw'n chwarae. Fi wedi gweld nhw'n 2 gwaith na 4 tymor yma. Ac po nhw'n ymysodol, maen nhw'n un dda. Maen nhw'n gweud yn y 6-6 am dîm coleg, maen nhw'n neud yn wych. Do, as in chwarae teg. Tommy, diolch yn iawn am y cwmni. Mae Tommy ar fi'n mynd fyny i'r pwynt sylwebu i ymuno gyda'n tîmoedd sylwebu ni. Thyn ni weld y ddau dîm yn paratoi i ddod i'r cae os na gwpan yn mynd i gael ei godi ar ddiwedd y pnawn eto. Reit, yn Saesneg, yn aros amdanoch chi, mae Bryn Thomas gyda Chris Hughes, cyn reolwr y Dre Newydd, gan i sgwrs dy fe hanner amser, ac yn aros amdanoch chi yn Cymraeg, yn aros am Tommy hefyd. Mae cyn ymysodwr Cymru yma, Malcolm Allen, gyda Nick Parry. Diolch Dylan, nawn da bawb, a mae yna ryw deimlad bod yr anochel am ddigwydd yma, y prynhawn yma, ond y tîm diwetha i drechu y tîm sy'n feistri corn ar uwch gyngor Cymru oedd yr ymwelwyr bod hynny bell yn ôl. Disgwyl y bydd coroni yma heddiw. Mae yna ymhonwyr a rhywbeth arall ar ei meddwl. Mae yna un newid yn hym y Seintiau gyda Danny Redmond yn cael ei symud nôl i chwarae fel cefnwr yn absenoldeb. George Marshall gafodd ei anafu ddoe, dim newid yn hym y Met. Gollodd o 2 gol i 1 yn ebyn Ceicona yn ei gêm ddiwetha nhw. Ia, gyfrinach chi'r Seintiau bob tro ydy tempo i'r gêm yma. Felly, bydd y siap yma yn ymosodol iawn. Cadw'r bel, cadw'r meddiant, rheoli'r tempo yna. Brobl a Sislevic ar dan tymor yma. Nhw fydd yn bwydo Young, sy'n efo'r gredd bach naturiol o sgorio goliau a cadw McManus allan o'r tîm. Ia, mae newid system yma'n ein wythnos yma fo. Emlyn Lewis yn mynd i'r canol fel trin yr amddiffyn i drio cadw'r Seintiau Newydd allan. Ond mae'n mynd i fod yn dasg anodd. Elliot Evans yn un mor bwysig mewn gorau syrthio nôl fel trin gan o'r cae, ond hefyd mae'n gorau ffeindio'r pocedi tu ôl i Skivington a Rhys i bwydo'r pelimadroedd iddyn nhw. Am dymor i'r dyn yma. 26 o gol am modd cystadleuaeth. Cadw McManus allan yn un peth, ond mae'n medru cymysgu gêm. Da ni'n gwybod mae gêm di ro Aston Villa, mae'n cael ei ddysgu. A ti'n gweld hynny ar y cae. Mae'n eich di'n gyffroes pan dwi'n yma yn ei wylio fo. Oherwydd pan mae ar y bel, mae'n eich di'n ochr y set. A dyn yma sy'n mynd i drio cadw fo allan, Emlyn Lewis yn ei canol ddo, yn helpu fo'r sgwrs efo McCarthy yma na, ond Emlyn am gawr. Ond mae hon yn brawf bach iddo fo heddiw. Si siarad efo cyn y gêm, mae'n fyny iddo fo. I wneud siŵr bod nhw ddim yn ildio ac yn rhywbeth allan o'r gêm i stopio'r dyn yma i dîm. Wel, mi fyddai'n ddegfed pencampwriaeth i'r gŵr yma. Petai nhw yn cyflawni'r hyn. Da ni gyd yn ddisgwyl iddyn nhw i gyflawni yma'r prynhawn yma. Mae'r dyfarnwr, James Walker, yn dyfarnu gêm uwch gyngor Cymru am y tro cynta y tymor yma. Dim ond deir gwaith erioed mae wedi gwneud. Be all o wneud? Be all o ysbrydoli? Y cawr gymaint yn mynd i ddibynnu arno fo. Oedd o'n absennol o'r tîm gafodd gweir o 8 gol i ddim yn erbyn rhain yn ei gêm diwetha. Mae yna chydig y dorf, chydig bach, mwy nag arfer, allai feiddio awgrymu hynny. Ond fel y soniodd Tommy Morgan, fe garen i weld gymaint mwy. Dyna'r gwendid mawr. Ond di gwendid mawr ddim yn eiriau. Da chi'n di crybwyll pan da chi'n sôn am y tîm sy'n cynrychioli y Seintiau Newydd. Ydy ni am weld y tîm cynta yn Ewrop i sicrhau pencampwriaeth y tymor yma. Dyna fydde'r ffaith, pe bai'n digwydd. A da chi'n rhyw deimlo a gallai llawer iawn ddibynnu ar beth sy'n digwydd yn y munudau cynnar.
Lang lawr ganol y cae. Davies gafodd y peniad a diddorol ynde. Daniel Davies, Josh Pasg. Nhw di'r amddiffynwyr canol nawr. Dim Hudson, dim Astles, dim Arafwch. Y pwysles ar gyflymder. A byddech chi'n meddwl pwysio bopdi i Davies a Pasg. Daniels a Redmond, dau sydd wedi bod yn mis chwaraewyr ganol cae gore ar uwch gyngrair. Mae pethau di newid a mae pethau di talu ar ei canfed oherwydd y newid yna. Ia, mae'n dipyn o ddynyddodd fyddwn ni Ben Clark a Leo Smith yn chwarae Gynarfon ar fenthyg wrth gwrs oedden nhw o'r Seintiau Newydd, a mae'r ddau yn nhw rwan yn y tîm praw ma. 22 o gema Leo Smith wedi chwarae tymor yma allan o 25. Mae hynna'n dangos faint o ddylanwad mae o ac argraff mae o wedi cael tymor hyn. Ac o leia mae'r Met yn cael teimlad o'r bêl. Mae'n un anodd dydi fy tactica pan ti'n dod i'r Seintiau Newydd. Wyt ti'n eistedd nôl a gwybod a trio bod yn hapus ac yn drefnus i ildo'r meddiant a wedyn taro'n wrth ymosod. Ta wyt ti'n just mynd amdani byd i golli. Ffordd na dwi'n teimlo i'r Seintiau Newydd heddiw os fedrith nhw trio mynd ar gêm i'r Seintiau. Wel, ydych chi yn teimlo bod Met yn un o'r tîmau ar ei gorau alle fod yn fygythiad. Mae ganddyn nhw arddull ddeniadol o chwarae. Redmond yn ei safle cefnwr chwith. Mae hwn yn edrych yn gyfforddus pa bynnag un ydy'r safle. Mae'n cael ei ddewis. Ti'n hollol iawn, Nick. Just chwaraewyr mor addawol yn unrhyw safle. Ti'n gwybod beth ti'n mynd i gael. Ydych chi ddibynnu arno fo. Diolch yn mynd i wneud y bel i ffwrdd i chdi na di. Beth yw mae'r meddiant mor bwysig o de. Pan mae'r tîm arall y meddiant trwy'r amser yn erbyn chi, mae'r ben di mynd lawr y diwedd y dydd, niwe. Gwrdd symud dy gorff o un ochr i'r llall yn ymddiffyn, dim yn hawdd. Young a thar i holi. Fe llygyd pawb ar hwn. A neb yn syllu fwy na Emlyn Lewis. O'r wrth y dyn yma, dwi'n just edrych arno fo'n cerdded o gwmpas. A mae Emlyn Lewis yn chwaraewyr agosau iddo fo. A be mae'n trio wneud ydy trio tynnu Emlyn Lewis i mewn i ganol caed un bach i adael i bach o fwch. I Leo Smith a Ben Clark redag tu ôl. Neu Holden. Gwych. Di troi'n hyfryd. Na te mae'n mynd i hun, da chi'n teimlo bod efo gythiad gwirioneddol fanna. Ac o'n amddiffyn da. Chwarae teg. A mae yna gymaint o bwysau mynd i fod ar y cefna. Joe Evans yn camu mewn lle oedd hi'n cyfri. Ond fe drodd Young y chwaraewr cybongo mor hawdd yn do. Just yr un symudiad na. Oedd Tommy hefyd yn gynofosodwr fel fi. Pan mae'r bel yn dod i fyny iddo fo, mae o yn teimlo'r amddiffynwr yn sydyn iawn yn dod yn dyn arno fo, ac mewn un cyffyrddiad mae'n troio. Mae'n ei droio, os o'n wedi cymryd cyfrifiadau flaen o, bys yn amddiffynwr wedi tisio dwy'n i rownd o fo. Da, dim yn dyn yma. Mae'n system debyg iawn. Pan mae McManus yn chwarae, mae fe'n hoffi dod yn ddwfn hefyd. A mae Brad Young yn gwneud yr un peth ni we, yn creu problem i'r chwaraewr ganol cae ac i'r amddiffynwr canol. Just positif de. Fel ymwysodwr, dechrau gêm, ti eisiau dy gyffyrddiad cyntaf fod yn cywir, a mae'n troi i ddyn mor hawn. Yden. Holden a Craven yn tanio chydig bach. Y drosedd yn cael ei hoi'n erbyn. Holden. Evans, ceisio manteisio. Coes hir Pasg yn gwneud digon. Ti wedi bod yn sôn yn barod am Hudson a Astles, be o gynnon nhw ddim o'r Bennard Pasg ddangos o fanna rwan. Just yn newid ger na, cyflymdra o'na berig oedd, ond fo'n just cael ei droed i fewn un y diwedd oherwydd cael un allan o drwbl. Efo fe'n sydyn oedd o yn y safle. Davies. A Mainc.
Price. O, mae hwnna llac ganddo fo. Smith. Redmond, di'r 10. Young. Yna gyfle fan hyn, unwaith eto am ddiffyn da. Nid yma'r tro cyntaf, Cabongo. O, mae Daniels i cipio hwnna'n glyfer iawn, iawn. Ond oedd hwnna'n gyflas i Holden. Nath o'n mor araf ar y bel. Mae rai fo fod mwy sydyn ar fain i draed. Mae'n cael cyfle eto. Derbyn gan Young. A mae cic gornel gynta'r gêm yn dod. Och, go iawn, man. Mae hwnna'n gret o gyfle i fi. I gyffyrddiad cyntaf o dan i draed. Ydych chi, sy'n mae hwn yn troi to, Young, gwych. Wan, allan o'i draed. Mae eisiau jyst y cyffyrddiad na fod fwy i'r ail cyffyrddiad yn ergyd na ar ei droed de a draws y golwr. Mi gafodd y 2 gol yn erbyn Caernarfon pen wythnos diwetha. A mae'r gic gornel yn mynd i gael ei hanelu gan Redmond tuag at yr amddiffynwyr sti symud fyny. Mewn â hi, golwg y chwarae'n saff, dim mwy na hynny. Leo Smith, nath hi'n disyn ngharedig iddo fo. Lewis, di geid yn dda, a cyfle i ddod â hi. A mae chwaraewyr y Met yn brasgamu fyny'r cae, mae hynny'n biti. A dde Bale ddim yn mynd i gyrraedd Chubb. Ond y hanner cyfle fanna i droi amddiffyn yn ymosod yn doedd. A maen nhw'n gwneud hynna gyfri, rhaid. Ti'n gwybod, yr amseroedd yna, pan maen nhw'n cael y cyfle i wrth ymosod. Digon o chwaraewyr Met Caerdydd i mynd ymlaen. Os dim lawer yn bod o'r gêm ymlaen Lewis, ond falle y paso celfydd yna sydd i'r traed sydd yn gadael lawr am y rhaid. Unwaith eto, anlwcus, ond oedd angen gwell pas eto Malcolm. Oedd ddian, just y safon na ti chwilio am. Ti'n pan mae'r bel yn dod i fewn i Lewis, mae'n dod yn sydyn ato, ond mae'r syniad yn un gret ganddyn nhw. Ond just mae'n eich chi gynnyrchu efo y pwysau a nerth cywir ar y bel. Davies cael ei gael lawr gan Skiverton. Smith. A Daniels di mynd ar rither yma. Y cefnwr McCarthy di gweld y bygythiad. Ond ie, oedd eisiau y Bale di tharo yn fwy cywir. Ond pan gennych chi hwn ar un ochr a Redmond ochr arall yn chwarae fel cefnwyr. Oh. Wel, asgellwyr, wedi cael ei troi yn fwn yn amddiffynwyr. Wrth beth sy'n da yn hynny ydy, mae Syslevic o brobl yn dod i mewn, dydi. Trio tynnu yr wingbacks Chubb i fewn ac McCarthy ochr arall. Felly mae yna lefydd wedyn i fynd lawr, does, yr ochra i Daniels a Redmond. O, mae hwnna'n bas wych gan Holden. Ac yn y diwedd yr ergyd gan brobl syth lawr corn gwddw lang. Siawns gwych i rhoi yn brobl fyna. A ddech chi roi arian yn fe i sgorio fyna. Mae fe mor gelfydd. Llai na 10 cladd allan fyna. Pel wych. Cyffyrddiad cynta. Ddigon da, ond yr ergyd yn gadael lawr. Dyna oedd y broblem. Just y cyffyrddiad yna mynd i fyny'r awyr. Felly mae'n gwneud disgwyl i ddod lawr. Fedrwch chi'n cymitio o fanna. Mae rhaid chdi disgwyl i ddod lawr. Ond faint o leodd gynda fo. Sa fi di, just fi, barn fi, am po fi cael cyffyrddiad cyntaf sal, sa fi di just i trio lobio'r goli. Si o'n lle mynd am y foli, just trio rhyw lob bach dros di benno. Ia, yna'r broblem ware ar y gwynebau yma. Mae'r Bale yn aros yn yr awyr yn bach. Rhaid yn siawns i amddiffynwyr fod yn deg. Just y gwahaniaeth pan ti yn mynd i'r lefel neu chwilio am y lefel nes yna ydy'r cyffyrddiad cyntaf yna. Twt gan Skiverton. Lewis. Unwaith eto. Camnellu pwynt. Tommy. Oedd y bas. O, mae rhaid i fod yn fwy cywir na hynny. Ia, os ydych chi'n mynd i gael llwyddiant yn erbyn y Seintiau Newydd, rhaid chi gofalu rôl y Bale lot gwell na beth maen nhw'n gwneud ar hyn o bryd. Yn enwedig pan bych chi'n dod lan i'r trydydd ola y maes. 10 munud. Bywiog wedi chwarae. Bygythiad, wrth gwrs, gan y Seintiau. Craven yn mynd efo Redmond. Redmond yn sydyn at Young! Mae'r bar yn achub y Met. O, bobl bach. Byddech chi di'r rhoi'ch morgais ddwywaith deirgwaith ar ei Brad Young sgorio i geinfed gol y tymor hwn yn yr uwch gyngrair. Wel, lle bod fi'n cael deud o'n aml dyddiau, mae hon ar blat efo colled a fforc fe gyda iawn. Mae syth y draws y cwrt chwech,
Ac Brobel di codi ben yn barod, ond mae'r bas yn wych. Mae'n ei gwadd i Young ddod a just cadw di ben drosti. Mae'n tynnu lyca, dwi'n meddwl trwy mynd wrthi ar yr eiliad dwytha, a mae'n pygyn ôl i fi bach. Problem mawr, mae'n meddwl bod wedi sgorio yn barod. Gedi wedi cymryd bod hwnna yn y rhwyd yn barod, y trach na'n neud yn sicr bod i, ond fi'n dangos bod e'n gallu methu am y waith. Iep, 20 o goliau yn yr uwch gyngrair. 26 o goliau i gyd y tymor yma. Mae wedi cael tair hat-trick gan gynnwys un yn erbyn Met. Fe ddyle wedi cael un yn barod, ond am bas gan Brobl. Gwych gan Young. Sbiwch pa mae'r bell ddath y golwr. Ac os welodd o'r niwl, mae nawr yn gweld y felen. Allan cwyn am hynny. Dwi'n meddwl bod wedi cadw melyn am y Cris na, o'n wisgo. Ond be mae lang yn neud? Dwi'n dall. Mae di gweithio'n gynnar, digon teg. Mae Emlyn Gross yn mynd o ffordd, ond be mae Young yn neud ydy beth pwysig i fi weld blaenwr. Diom yn gwrando ni nhw, diom yn ofn dim byd. Mae'n lygad o ar y bel, a mae'n cyrraedd y bel cyntaf. Dwi'n meddwl bod yna'n wych fel ymosodwr. Mae yna'n ddewr fel ymosodwr. A hefyd, ti'n beth o'n neud fel ymosodwr, mae fe'n mynd tu ôl i Emlyn, so mae Emlyn methu weld e. A mae ddim yn rhedeg yn groes o fe. Mae'n dangos cefndir y dyn yma. Iawn. Mae wedi chwarae i Aston Villa. Dim i'r tîm cynta, ond mae'r cefndir ganddo fo. Oedden nhw'n deud bod hogi'n drwg i mi bach. Ond tisio fi'n bach o hogyn o'r strydoedd. Dyna lle mae'r gallu. Da chi'n cael cip ar Alex Lang. Mae wedi chwarae pob eiliad o gemer cyngrair y tymor yma. Ond mae wedi chwarae 89 gêm yn yr uwch gyngrair yn olynol. Ac mae Conor Roberts wedi chwarae 57 yn olynol yn y gol arall. A dyma'r golwr yn cynhesu. Ben Haynes, dim ond rhag ofyn, di o'r ioed i ymddangos. Ac ar hyn o bryd mae'n ymddangos na fi raid iddo fo. A mae raid i Lang fynd nôl a pharatoi ar gyfer ergyd o bosib gan Ryan Brobl. Brobl sy'n fod i gymryd ti, ond mae Redmond dan ni hefyd. Ella wneud yn trio twyllo. Brobl! Oedd y golwr di mynd, ond mae'r amddiffyn yn gwneud y gwaith. Holden. Mae hwnna'n bel dda fewn! A mae Young yn dod yn nes ac yn nes. Curo, ond i'r drws heb agar ato. Edrych yn bygythiol iawn yn nhw nawr. Y Seintiau. Dechrau ffrindio i rhythm, dydy. Chwarter awr i fyny'r gêm. Dyn nhw'n llwyrioli, ond y peth pwysig ydy o ran Met, maen nhw'n colli'r bel rhy hawdd pan maen nhw'n chael ei. Felly, Seintiau Newydd just yn dangos i gallu a bod yn amyneddgar disgwyl i cyfleon, ond dyn nhw ddim wedi bod digon clinigol i fyny rwan. Holden, Young. Brobl gormod ar honna. Eto'r switch na rhwng Holden a Young yn newid safle. Young yn dod yn fyr, tro mae Holden yn mynd hyd ag tro ddo fo. Hwna y peniad. Mae'n dod yn wrth y go, mae'n un anodd, mae'n bach tro ddo fo. Edrych am mae'n mynd yn wrth. A ti eisiau i pyn bach mwy arni, sa'n pwyr ar y croesiad, felly ti'n gorau rei dipyn bach arni i drio gyrraedd y postyn bella. Eisiau penio ganol i dalcyn, hydrach na ochr i dalcyn e. A braf cael sefyll rhwng dau sydd wedi rhoi talcen ar y bel sylgwaith ar hyd i gyrfaoedd. A fyddai'n sgwrs ddifyr rhwng Malcolm a Tommy a Young. Mae Young yn dod o'r un ysgol ydy i ddeud y gwir. Y tri na ni gondewr i reid yn penna lle ddod frifo. Redmond mewn a hi at Young eto. Cri chynnig i Gymro medden o. A falle nad ydi Brad Young yn Gymro, ond mae o'n sgoriwr. Ac am yr 20fed tro y tymor hwn, mae o'n sgorio yn yr uwch gyngrair. Oedd hi'n dod, fe fethodd o unwaith, fe fethodd o ddwywaith, a wedi chwarter awr, mae wedi rhoi y Seintiau yn haeddiannol ar y blaen.
Ie, da ni wedi clywed am chwaraewyr sy'n gadael, ti'n bod, gyngreiria lle maen nhw'n gwybod wedi chwarae ar lefel uchel. Rwan, mae'r dyn yma, mewn chwarter awr i dangos fflachau i ni, sy'n wedi cael 3 neu 4 gol yn barod. Mae'n gorffan hwnna'n glinigol, mae'n cyrraedd yna gyntaf. Beth dwi'n licio amdano mae'n benderfynol. Edrych am benderfynol yma na, just i gael ei gorff, cuddio ti, wedyn just flicio i dros corff y golwr. Mae'n heiddi y gol yna. Ond, na bel oedd hwnna. Bel wych yn Redmond. Pam ti'n ymwysodwr, Malcolm, a ti'n neud rhediadau, ti'n moyn y bel. A pam ti'n moyn y bel, ti'n moyn goffod torri'r rhediad, cael y cyffyrddiad cynta. Joe Evans fyna, oedd Brad Young jyst rhy dda ddo fe. Gol o safon gan tîm o safon. Ac yn mis Mawrth o bosib, mi allu ddeud ydych chi pwy di chwaraewr y tymor. Yn sicr mae di gadael i farc. Pan ddoth o, oedd pobl yn holi pwy oedd o. Da ni'n gwybod rwan. Dwy waith yn mis Ionawr, maen nhw wedi troi bids i lawr gan clwbiau yn yr adran yn Lloegan. Be mae'r geirin yn ddeud? Rydw i yn Gymro yn y bôn? Byddai'n braf yn byddai. Wyt ti'n meddwl bod e'n trial gadael nawr, perfformiadau mewn, sgorio gymryd y gorau gallu fe, mae'n gwybod bod y symud nôl i'r gêm proffesiynol yn Lloegr neu yn yr Alban? Oes, un cwestiwn, ac y farchnad ma y Seintiau Newydd yn chwilio mwy amdan ydy yr Alban ac Iwerddon maen nhw'n deitha fi. Ond maen nhw wedi cael dwy'n, sa fi ddeud, Young efo ffordd mae o wedi chwarae tymor yma. Gwaith da gan Rhys, chwarae teg, ond o'r Redmond wedi dod nôl efo Skiverton. A Roberts wedi gweld y bygythiad. Da chi'n sôn am fynd i chwilio am y gwyddelod ar Albanwyr. Sa'n braf, dys nhw'n mynd i bysgota mewn pwll chydig bach mwy Cymreig? Sa fi wrth y môl sy'n nhw'n. Ond mae gen i iawn ar y funud yma. Lla bod nhw ddim yna. Fi dal i ddim yna chwaraewyr talentog yn yr academies yma sy'n yn cael ei anybyddu weithiau. Ond yn sicr, deud y gwir rwan iawn. Nath ni weld Gwion Dafydd yn 16 oed. Bob un chwaraewr ifanc da sy'n yr academies. Maen nhw'n dod i'r Seintiau Newydd anyway. So maen nhw'n edrych ar y pylla yn agosach i adra. Ia, ond i fi, dyle'r academi fod yn dod â chwaraewr trwyddo. A dyle pob carfan yn Cyngor Cymru gael o leia 5 chwaraewr. Achos mae rhan fwy o clwbau wedi cael miliwn o bunnau erbyn hyn i ddatblygu chwaraewyr. As bron bod neb, wel, mae rhai yn dod trwyddo. Wel, rhan fwyaf o'r chwaraewyr sy'n fenthyg, y rei o'r academi, sy'n dod o'r Seintiau Newydd. Ond mae hwnna bas lac, mae Holden mewn i fanteisio, ac all y Seintiau fanteisio ar wallau felly. A mae rhaid i'r amddiffyn fod yn well. Mae Brobl yn ei chael i rhy hawdd. Holden, Craven sy'n ei gau o lawr. Ond un camgymeriad ar ôl y llall. A di'r Seintiau ddim angen help fel yna. Pasg. Nôl, unwaith eto at Brobl. Och, chwilio am y cyfle ar gydio ei hun ac yn y diwedd mae'n cael ei chipio a mae gan Price a mae Price ni tharai fyny'r cae at Rhys. Mae Rhys a ben ei hun, sbiwch ar Daniels, y cyflymder fel rhyw gysgod yn dod o tu ôl. A Rhys yn mynd i ddisgwyl o a mae'r meddiant yn ôl gan y Seintiau a mae'r bel gan Ben Clark. A da ni wedi sôn llawer amdano fo, falle bod ni ar fi'n geid nawr. Young eto, cael ei gau lawr yn dda fanna gan Chubb. Lewis. Ardderchog. Tackle gampus gan Smith. Redmond. Chwilio am Sislovic. McCarthy'n i gadael i. A da chi'n cael y teimlad, Tommy, mae'r Seintiau mwynhau hunain yn dydyn. O, yn sicr maen nhw. Ond hefyd, bod Emlyn Lewis yn edrych bod e'n chwarae am wythnos y ddwy ni, yn edrych yn bach yn araf i fod yn ei benderfyniadau a'i basio ar hyn o bryd yn y gêm. A mae'n chwarae yn erbyn chwaraewr llawn egni a mae'n benni gêm yn Brad Young cofia hefyd. A pan ti'n dod yn ôl ar ôl 2-3 wythnos allan efo anaf yn chwarae'n erbyn y dyn ar lefel yma, mae bod tro'n mynd i fod yn anodd hynny.
O'n i'n meddwl fod Lang yn hoblan i fi bach ar ôl yr anam, na'n dod allan i nôl y bel na. Bydd Emlyn benio i nôl efo. So lle ni cadw llygad ar hynna. Craven. Price. Cabongo'n cynnig i hun o'i flaen o. Price yn chwarae'n saff. Evans. A mi fydd yr ymwelwyr os nad yn nhw'n ennill tir, os nad yn nhw'n bygwth, yn falch o gael ychydig bach o feddiant i gael arafu pethau. Da ni fwy neu lai hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf, a mae wedi bod yn chwarter anghyfforddus i'r Met, a mae'n debyg mae'r unig gysur iddyn nhw wedi, mae dim ond un gol sy'n ni. Ie, maen nhw'n edrych well yn y digwyddiad yma. Maen nhw'n rhoi 10, o leia 10, dwsin o basis gyda'i gilydd ar hyn o bryd, ac na beth sy'n neud. O, Cabongo'n i cholli hi, mae Young i mewn, mae'n edrych, mae'n tanio, mae'n fwy! Faint o hawl? Wel, mae wedi cael un hat-trick yn erbyn y Met yn barod, a mae ganddo fo 3 chwarter y gêm i gael un arall. Oedd hwnna rhy hawdd, y Seintiau 2, Met dim. Ond faint o hawl mae o'n neud o edrych. Dyna, wedych chi ddeud, mae ti eisiau camgymeriadau, maen nhw ar ei sodla, Cabango cael 2 yn y bel, yn ôl gan Ben Clark, rwan ta. Dyna chdi, dyna'r bas, na i fwydo chdi, be fydych chdi'n neud efo hwnna, Brad Young? Ie, cyfforddus. Ydych chdi pam, yli amser gyda fi, godi men, gweld y golwr yn ganol y gol, a mae'n neud o'n hawdd i fi, mae'r penderfyniad i basio o'i gwmpas o, syth i fewn i gornel. Mae'n neud ti edrych yn hawdd, dydy'n bod tro i'r dybel na yn y rwyd. Na, ond, twyd, pasio cyffyrddi cyntaf Cabango yn warthus hwnna, syth trwyddo, oedd hi mor hawdd, oedd hi, wel, twyd, ar hyn o bryd mae'n mynd i sgoro 6 gêm prawn ma'n i we. Mae o'n 1 ar 20 oed. Mae gan fo 1 ar 20 o goliau. I 7fed gol yn erbyn y Met. Yn edrosedd am dacl hwyr yn fanna. Gei di get away efo camgymeriadau yn ebyn y tîmau eraill. Ti'n gwybod yn uwch gyngred y Premiership yn Lloegr, maen nhw'n bod tro'n dweud, un camgymeriad a ti'n mynd i gael dy gosbi. Dyna ti'n mynd i gael yn ebyn y Seintia yn uwch gyngred ni. Un camgymeriad. Wel, 8 wythnos yn ôl oddi. Pa nath i'n 8 i ddim. Oedd hwnna fawr yn hwnna, nag Tommy? Hwnna ddim yn gicrydd o gwbl. Gwyd yr ail chwarae fyna. Mae Lewis di symud i fyny, fo sy'n mynd amdani. Davies sy'n cael y peniad. Craven. Mewn i'r cwrt cosbi o peniad bach cyfforddus gan Redmond. Wel, y gwir amdani, cyn heddiw, mi oedd y Seintiau di sgorio 33 o goliau mewn 6 gêm yn erbyn y Met. Gnewch hynny'n 35 mewn 7 yn barod. Lewis yn camu mewn, oedd hi'n bwysig bod o'n gwneud. Nawr ta. Skiverton yn mynd amdani, ond Conor Roberts allan at Redmond. Bydd hi'n ddifyr gwybod gan Emlyn Lewis ar ôl y gêm, ar ôl 20 munud cyntaf yma. Dwi ddim wedi gweld Emlyn yn cael gymaint o run-around ar ôl 25 munud o gêm yn yn amser pan wedi bod yn sylwebu ar gema Met Caerdydd. Dim diffyg parch, ond mae'n efo ddysgu o'r gwersi yma. Mae'n chwarae neu bydd chwarae yw'r da iawn. Sislevich. Da ni'n di sôn llawer am Sislevich na Clark, ond hebddyn nhw. Mae'r Seintiau wedi rheoli achos bod yna un dyn wedi dwy'n y sioe, a Young di honna pasg ato fo. Digon o opsiynau. Sislevich yn derbyn i gan Holden. McCarthy sy'n clirio dim ond at Leo Smith. Sy'n ei chadw i mewn. Ac i fod yn 10, un ochrog neu beidio, maen nhw'n werth i gwylio. Mae'n chwarae deniadol. Ond yn slic iawn ar y llygad ni nhw, i'n holl onest. Ond
Cwestiwn i ti, Marks. Beth am Brad Young? Sy'n ni'n gweud, reit, rhaid rwy'n farcio fe, man for man, drwy'r gêm. Mae'n opsiwn, yn sicr ffordd mae'n rheoli. A mae'n sioi fod o'r funud. Ti'n rheolwr, ti wedi bod yn rheolwr, sa'ch ti'n neud? Ie, sy'n ni'n gweud, ie. Sy'n ni'n rhoi rhywun a dyn am ddyn, achos fe yw'r gwaniaeth yn y ddoi dîm ar hyn o bryd. Bod i'r gwaniaeth. Craven, dim digon cywir. Davies, Daniels. Young at Pasg. Holl uchafbwyntiau'r penwythnos, cofiwch. Rhaglen i nos lun am hanner wedi 9 ac eto am had i 6 ar nos Fawrth. Ac ar y dystiolaeth yma, mae yna dipyn o uchafbwyntiau am fod. Sislevich, Smith ac at Davies. A maen nhw'n eich gweithio chi. Mae yna gymaint o waith rhedeg pan ydych chi'n chwarae yn erbyn y Seintiau. Clark, allan at Redmond, nôl at Clark. Holden. Lewis, mewn yn gadarn oedd Holden eisiau cic. Dim o gwbl medd y dyfarnwr. So, da ni yn sôn am cofia y gyntaf yn y byd y pedwerydd yn yr uwch gyngrair yma. Mets di wneud mor dda dros y blynyddoedd dwytha, da ni'n gwybod wneud just fethu allan ar Ewrop tymor dwytha. Ond y bwlch rhang pwyntiau, maen nhw'n lot. Wel, mae'n 35 o bwyntiau rhwng y cyntaf a'r pedwerydd, Malcolm. Dyna'r gwir amdani hi. Ac be bynnag da ni'n ddeud mewn edmygedd am y Seintiau, di hynny ddim yn adlewyrchiad da'r cyngre'r, na di? Na, dim yn gwbl. Dwi'n gwybod sydd ni didoctio pwyntiau bod nhw'n rhy dda. Dwi'n meddwl da ni. Maen nhw'n tynnu pwyntiau yn bob rheswm arall. Edrych a di, wan de. Chwaraewyr yma i gyd, McManus yn fan hyn, Hudson yn fan hyn, da ni gyd yn gwybod de. Sa hynna'n cerdded dim ond i tîm cei conna, a maen nhw ar y faint yma yn y Seintiau. Mae'n dangos cryfder sydd yn y garfan fe, a'r cystadleuaeth i fod yn y tîm cyntaf. Na beth sy'n rhoi llwyddiant i chi hefyd fel reolwr. Ac un o'r pwyntiau mawr pan mae'r bwlch na efo garfan sydd ganddyn nhw. Gwaith da gan Craven i fod yn deg rhoi y Seintiau dan bwysau am ychydig eiliadau. Lewis mewn braidd yn hallt o bosib. Wedi cymryd hanner awr i Emlyn Lewis. Nath ei ddim wneud gwyd swydd fyna. Dyna ni'n stryd swydd o fe. Oedd o'n ardal cywir i wneud o i fyd. Ond o'n i'n licio mynd ath Emlyn. O'n i'n meddwl chwaith. Ond dwi'n meddwl, mae Emlyn di sylweddoli wan, dwi ddim yn mynd i giro fo fi gyffyrddo cynta. So na ddarllan i gyffyrddiad o, a na i ddwy'n yr ailyn. Fel nath o fanna. Ond dwi efo chdi. Dwi'n gwybod sa fod... Sa fi gael gêm fel Emlyn yma, sa fo yn y stand yn ochr yma'r cae. Na chi bas gan Sislevich, ond pam oedd hi'n bas dda oherwydd rhediad Holden. Sislevich eto. Heibio Cybongo rhy hawdd. Di Cybongo ddim yn cael gêm dda. Daniels nôl at Sislevich sy'n gapten heddiw. Davies at Smith. Smith, cyfleu at Nelly, cyfleu ar Gydio! A mae yna resiad o chwaraewyr yn synhwyro gol yn does. A maen nhw'n jyst mor hyderus, dydy. Edrych ar sut mae Leo digon o le ganddo, dwi'n mynd deud am yn cael y bel allan o'i draed. Codi ben. A di Leo yn sgorio gol hawdd, na di. Ond prif fel hyn. Ond dyle un o'r chwaraewyr ganol cae fod ni'n gau fel awr fyna. Heb os yn y gwni bai. Mae'n waith caled war yn erbyn y Seintiau, ond mae rhaid ti dorchi dy Lewis a reit, mae'n mynd i fod yn brynawn anodd, ond mae rhaid ni weitho. A sy'n ni'n moyn curo nhw mewn pythefnos yn Gwpan Cymru, fel os rhaid wella safon heddi, dwi'n mynd i wneud ein nhw. Na, dim efo sosiolaeth beth da ni weld hyd yn hyn.
Ond yma'r Seintiau Newydd cofia yn mynd am y pencampwriaeth heddiw. Ei, maen nhw dal ar am y quadruple hefyd. Wel, maen nhw wedi codi cwpan Nathaniel MG yn barod. Mae cwpan Cymru i ddod ar rownd gyn derfynol. Maen nhw yn rownd derfynol cwpan her yr Alban. Mi fydd honna gyda llaw yn fyw. Ganddo ni ar S4C, mae bel gan Daniels. Sislevich tu allan efo. Daniels, mae ar hyngfyn nhw mor hawdd. Am bel i mewn! Ac yn y diwedd mae Clark yn manteisio ar gyfle na ellid i methu. Ond gwalle amddiffynol, mae'r rhai deud, mae gan Emlyn Lewis hawl, agor i freichiau a gweiddi. Be yn y byd oedd hynny? Mae'n poen i'r Seintiau, mae'r ddwy yn dair, mae'n chwalfa wedi hanner awr. Daniels fan hyn, mae hwnna'n rhy hawdd, just rhedeg yn syth trwy'r amddiffyn, codi ben i fyny, Emlyn yn cael cyffyrddiad, ond un peth am Ben Clark, mae fe'n hoffi rhedeg mewn i'r cwrt cosbi. Mae e'n gol scorer o ganol y cae, mae fe'n gyson iawn, ac i wneud hynna, rhaid chi wneud y rhediadau. Daniels, gwaith gwych fyna, Emlyn yn bach yn anffodus, ond y bel yn cwmpo'n hawdd i Ben Clark a tair i ddim. Codi Daniels, codi Ben yma na i edrych pwydd yn rhedeg i mewn. Gweld Young yn mynd i'r posti cyntaf, mynd â Emlyn efo fo, a wedyn Clark ar y marc i sgorio i gol. A dwi'n mynd edrych yn hapus yw e. Clark yn cael gol rhif 9 yn y cyngrair, gol rhif 13 am y tymor i gyd iddo fo. Mae Craig Harrison, bron iawn, sa chi'n mynd i edrych yn hapus. Mae wedi bod yn byr gwla wrthos yma gyda llaw i fod yn deg. Diolch wedi bod yn ei iechyd gorau. Dwi'n siŵr faint o champagne gaeth o gymysgu efo'r tabledi. Ond dwi'n siŵr bydd y perfformiad yma yn geifo deimlo'n well efo pob un munud sy'n pasio. Nes i gyfarfod o siarad o cyn gêm. Nes i dweud, ti edrych dda, Craig. A dwi'n hollol anghywir, wrth gwrs. Nath o ddeitha fi wedi bod yn bod sal. Young at Sislevich. Mae Holden yn mynd mewn. Mae Holden wedi cyrra'r clap cam sefyll. Holden yn mynd i hun! Ac mi oedd Clark wrth y postyn pella, ond droed anghywir. Mwyn etherig, ond be fi'n offi yw, mae bechgyn yma, Seintiau Newydd, yn rithro i'r gwagle tu ôl i'r amddiffyn. Mae'n anodd iawn i'r myfyrwyr gael ei hunain nôl, ond dyle fi'n yn well fyna, yn amlwg ddim ar ei goes orau fe fyna. Ond sbio'r opsiwn na o gynno y bas, y dyn ar y bel o fyna, cyn fo basio i mlaen, o gynno fo gymaint o opsiwn na, o gynno fo Daniels i'r dde, o gynno fo Holden, o gynno fo Young. 3 opsiwn i'r dyn ar y bel bob tros. Gynno Met Caerdydd ddim un opsiwn ar y deca yn y gêm yma. Methiant oedd i middle of yn sgorio. Cybongo at Price. Ond mi allwch chi ddeud un peth, mae'r Met wedi bod ar fai am y 2 gol, a mae'r gŵr yma, Cybongo, mae o wedi cael hanner sal, gormod o gamgymeriadau, cael ei giro rhy hawdd. Dydyn nhw ddim wedi bod ar rediad da na ddo. Dydy y Met ddim wedi ennill gêm gyngrair yn 2024. Dyna'r gwir amdani hi, a maen nhw'n y 4 safle. A da ni yn mis Mawrth. Ifan y glybau, edrych ar y dre newydd. Ers newid y reolwr. 8 gêm yn ôl. Ie. Dwi'n meddwl 5 o dan yn ysgol, ia? A 3, neu illa 4 o dan Chris a 4 dan ysgol. Ie, mae Chris Hughes yn gwmni ni heddiw ar y botwm coch, a fo ydy'r rheolwr mwyaf llwyddiannus, dwi'n credu, fel ymwelydd a fan hyn. Mae wedi bod yma efo tîm ac ennill 4 gwaith. Ac does yna neb wedi gyda well na hynny. Ac yn rhyfedd iawn, Chris, ar i atgoffa fi o hynny. A atgoffa fi, a atgoffa Tommy, a atgoffa pob arall. Ti'n mynd beio, yw ti? Ac mi gawn ni i gwmnio hanner amser pan fydd o'n dyfarnu gol y mis. A fydd a neb o dre newydd yn cael ei. 10 munud. A da chi yn rhyw obeithio o safbwynt y Met bod nhw'n cadw fel hyn nawr tan hanner amser. Mae hatgofio nhw o'r gêm ddiwetha
Wel, maen nhw'n frywiau yn dydyn ar 8 gol na. Wel, fel reolwr, gyd Tom i ddeud, ond fel chwaraewr ar y cae, os ti 2 gol i ddim i lawr, mae'n bob tro mynd i fod yn anodd i ddod yn ôl. Ond mae'n rhaid i just cystadlu am bob dim, mae'n rhaid i dal gwffio. A wan di'r balchder na ti'n sôn am fel person, a'r cymeriad na iawn. Da ni'n colli 2 gol i ddim. Dwi'n just mynd i gael argraff o hyn ymlaen yn y gem yma. Dwi'n gwybod beth dwi'n gwneud, os dwi'n dacl Blair. Fydd Ryan Jenkins ddim yn rili hapus. Brobl. Young. Davies. Be sy'n yn ddiddorol, ac unwaith eto falle bod yn adlewyrchiad gwych ar yn trefn ni, ond maen nhw wedi chwarae eto ddwywaith o fewn cyfnod go fyr. Mi oed ei am funud y bêl gan Redmond. Redmond at Brobl. Clark. Young tu mewn. Clark aros am y cyfle i gael y bêl mewn. Iep, mewn. Mae'n mynd i fod yn rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Bythefnos ar ôl hynny, mae'r ddau'n chwarae eto yn y cyngrair. Hynny yw, dych chi'n meddwl am Ryan Jenkins, mae'n gael paratoi at y gêm nesaf erbyn rhain. Di'r awr nesaf mynd i ddylanwadu ar sut mae'n mynd i chwarae? Dwi ddim yn meddwl, fel sa fi chwaraewr, sa fo'n digwydd sos nesaf neu beth felly fysa fo, ond mae'n bythefnos 3 wsos, i fi bach o wahanol, mae'n meddylfryd fi. Enwedig efo Cwpan Cymru, fi bach o ramant illa. Lewis di canfod Rhys. A mae hwn yn redwr, mi redith Rhys i chi am byth. Mae'r bêl gan Chubb. A mae'n cael ei cholli. A mae Pasg yn dod â hi. Ac yn sydyn hefyd, dwi'n meddwl mae Met Caerdydd allan o'r ras am yn sydyn safle rwan. Mae ormod o bwyntiau, 8 pwynt dwi'n meddwl, efo 6 gêm i fynd ar o hon heddiw. Oes mae yna bosibilrwydd, ond dim i fi. Felly, pan mae'n eithaf chwarae yn y gyngrau tro nesaf, fydd, da ni'n gwybod fi Seintiau Newydd yn bencampwyr o heddiw, o fydd Met Caerdydd yn dechrau paratoi am y gemau ew gyfle yma, lle maen nhw'n 2 gêm o Ewrop. Oedd Sizlewicz yn cam sefyll. Mae'n ddi-sgôr gyda llaw yn y gêm rhwng Bai Colwyn a Hwlffordd sy'n y 7fed safle. Ydych chi sôn am y gemau ail gyfle, Bai Colwyn ar y gwaelod ar hyn o bryd. Ia, methu sgorio. Melon un o'n Pontypridd os dwytha. Methu sgorio, methu creu. Na, ond nhw'n symedig iawn y san diwetha lawr yn Pontypridd. Fi'n teimlo nhw yw'r tîm gweitha yn y gyngrair ar hyn o bryd. As na chi methu sgorio, sy'n lawer o beth chi, ond gallen nhw droi gyda tors a nhw ffordd Llanelian o'i plaid nhw, ond mae rhaid nhw ennill gemau gatre, achos dim edrych bod nhw'n ennill bant o gatre. Ie. Paid a mynd i fanna Leo. Dwi'n mwyn sydd lle'r Leo eisiau mynd, ond diolch yn cael. Ar gyfarwyddyd i reolwr, mae'r bêl gan Davies. Dwi jyst wrth y modd efo symudiadau'r chwaraewyr yn ganol cae, Leo Smith, Rory Holden yn chwarae just tu ôl i Brad Young. Wedyn mae'n gallu Ben Clark, Leo Smith ac Ben Clark, fos yn eistedd mwy, ond mae trin gon cyffyrddus i chwarae gwahanol safle. Dyna pan maen nhw'n symud o gwmpas. Mae'n anodd cael ei marcio. Mae'n dweithio da ni wedi enw Elliot Evans yn y gem. Ond i'n mynd i ddweud pan gathon ni olwg arno fo. Da ni wedi sôn bron dim amdano fo na ddo. Un y chwaraewyr mwy o dylanwadol o Gorea, gorau gan y Met. Skiverton yn ei rhoeddi i Craven. Chubb. Price. Wrth Cabongo'n cynnig hi nawr. Elliot Evans. 4 o'i gwmpas o. Chubb eto. Nôl at Evans. Mae Evans di clywed ni'n siarad, Malcolm. A mae o di ennill cic gornel gynta'r gêm i Met. Cyn i 2 waith maen nhw'n cael bêl mewn i'r gwrs Cosby. A 6 munud i fynd i hanner amser. Felly hwn ydy'r 3ydd waith. Fi'n siŵr bydd e'n siomedig gyda'i perfformiad i dîmau, ond mae'n erbyn y goreion yn nhw. Yndi, a dangos, mae bwlch di gael ei ddangos yn hanner gyntaf yma do. Faint o dda ydy'r Seintiau. Lewis Rhys. Nath i ganfed ymddangosiad yn uwch gyngrair Cymru wrth ysbetha. Fo sy'n paratoi i gymryd y gic. Y math o gic ddyle fod yn well os da chi'n mynd i gael unrhyw beth yn erbyn y Seintiau. Mae'n cael cyfle arall i'r hoeddi mewn. Ar ei ddroed chwyth. Hwna'n taro yn erbyn Leo Smith.
Lewis yn dal I fyny ers y gig gornel. Mae wedi gyn dda I gadw hwnna'n fyw, gormod arni hi. Hanner cymysglyd I Lewis fel I gymaint o chwaraewyr y Met. Mae'n edrych ar statega gyma tymor hyn yn yr Gyngrair Lloegr os yma ac 3 ardal lle maen nhw'n trio taro'r peli mewn fewn efo cicio gornel. Yr ardal mwyaf llwyddiannus ydy'r postyn cyntaf lle fedrith rhywun benio at y gol neu penio ar draws y gol. Felly mae'n chwaraewyr eill yn rhedeg I mewn. Yr postyn bella, ie. Hefyd, am y llaeth, pam ti cael cicio cornel, sefyll yn stond a dim symud. A wedyn symud, un o'r fel yna yn symud mewn i'r cwrt cosbi. Mae rhan fwy o bobl yn neud yr hediad, 3 gynnar, rhywyr, yn am y llaeth, jyst aros yn enfan. Tan yr eiliad dwytha. Ie. Conor Roberts. Pasg. Davies. Ar o'r asgell bella yna mae Daniels, os o'i angen o. Sislevic yn iawn mi byddu o di. Ddim yn mynd I gyrraedd o, mae Young yn mynd I ganfod Daniels. A beth chi'n meddwl, mae gennych chi Daniels ar un ochr. Mae gennych chi Redmond ochr arall. 2 brif grewr y cyngrair yn chwarae fel cefnwr. Mae'r 2 di creu yn barod y prynhawn yma. Mae hynny'n 2 ar 10 I Redmond. A mae'n 10 I Daniels. Ond rhyfedd ti'n deud hynna. Ti'n gofio Marriott Osbender? Ie. Ie, ti'n meddwl bod y ddoi yma mwy chwym yn nhw na'r ddoi yna arall. Daniels. Ar y gair. Cera McCarthy. Redmond. Bob tymor yn doedd. Oedd fi'n gysadleuaeth rhwng Marriott a Spender. Wel, mae'n gysadleuaeth dda rhwng y dyn yma a Redmond. Daniels, mae Holden wrthi ymyl o Holden sy'n derbyn. Smith. Chwilio am Young. A ddi dros I ben o. Daniels oedd. A Daniels o tu ôl iddo fo. Davies. Pasg. Pasg yn camu mewn. Sislevic galw amdani yma. Pasg yn ei anwybyddu o. A gallan hi a Redmond. Sgoriwr y 2 gol. Young. Ac am unwaith. Mae'n geirfa sydd ddim yn gweithio. A mae'n cydnabod hynny. Yna ni weld y peniad yma gan. Ond mae'n hawdd drysu weithiau iawn. A ti'n meddwl chdi dim Daniels o hwnna. Diolch yn fod o fanna. A mewn y safle yna. Mae wedi dod â hun o'r asgell lle yna. Di helpu adeiladu'r symudiad. Wedyn di landio I fyny a cario ymlaen efo'r rediad i'r cwrs cosbi. Dyna'r hyder. A dyna'r faint o hyblyg mae tîm y Seintiau Newydd yn medru bod. Clwb rygbi heno. 10 munud I 5. Connaught yn chwarae'r Scarlets. A y gêm yn ei chyfanrwydd ar Esbydrec. Ac yna am 20 munud wedi 7. Caerdydd a Leinster. Unwaith eto y gêm yn ei chyfanrwydd. Evans. A Rhys yn edrych i'w gyfeirio do. Ac yn gofyn be o'n I fod I wneud efo honna. Mi fydd ychydig bach o amser I wychwanegu ar ddiwedd yr hanner oherwydd o'r anaf I Alex Lang yn y gol. Daniels. Sislevic. Creu chydig bach o le. Young. So hat-trick yn hanner amser. Postyn rhwng y 2 a'r 2. Ond yr hediad eto yn just aros yn wrth I ddyn am eiliad a wedyn just yr newid y cyflymdra mor sydyn, newid ger. A'r postyn a'r trawst. Munud, dwi'n meddwl sy'n cael ei ychwanegu. Daniels. Clark. Chwilio am ei ail o.
Thomas, da chi yn ystafell, da chi'n siarad efo chwaraewyr met, be da chi ddeitha nhw? Pob hwyl. Lwcus, gret record. Rediad gwych. Chymod, a beth yw, mae fel magnet ni we. Ond penderfyniad cywir, de. Ond mae gynnu fo'r hannar iardan yn gyflymach da pob arall yn ei penna ar y munud. A hefyd yn ei ben, mae fe'n gwrdd le mae'r gol ni we. Diw'n gofgod i ben, mae fe'n gwrdd le mae... Gol le mae fe. Be fysa chdi dweud, ebaw am Bob Lwc? Wel, newydd ti wedyn. Hanner welwyd y Seintiau yn rheoli. Hanner welwyd 2 gol arall i'r bachgen ifanc yma, Brad Young. Ac yn drydedd gol i Ben Clark. Y tîm wedi rheoli yn llwyr. Hanner anghyfforddus iawn i'r Met. Da chi'n poeni falle beth sydd ddod, y sgôr ar yr egwyl. Y Seintiau Newydd 2, Met Caerdydd 0. Diolch yn fawr iawn, gyfeillion, fel na mai, ar yr egwyl, felly dim sioc, ond maen nhw'n ennill unwaith eto y Seintiau Newydd. Dim goliau yn y gêm arall pnawn, mae Bai Colwyn yn erbyn Holford, ond byddai'r pwynt yn arwyddocaol, achos bydd hynny'n golygu fod Pontypridd yn dechrau'r pnawn, neu dechrau gêm nhw, yn y 2 waelod. Bydd y tabl gadarnhau hynny ni yn y man. Clybiau cartre sy'n ennill ar un o bryd, felly ar y brig, Seintiau Newydd. Yn mynd yn gwbl glir, a bydde dim modd dal nhw, dim bod neb yn mynd i ddal nhw ta beth. Dal ddim wedi colli tymor yma. Yna werth nodi wastad nag yw e. A lawr yn y gwylod wedyn ni, fel hyn mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd yw hyn, gyda Bai Colwyn yn cael gêm gyfartal ar hyn o bryd. Bydde Pontypridd ar y gweilod, neu mor dda dros wythnosau diwetha, ond wedi colli mwy o bwyntiau, 9 pwynt i gyd nawr. Felly ni wedi cyrraedd mis Mawrth yn do fe, sy'n golygu nifer o bethau. Gwanwyn yn agosau, dwi ddim yn teimlo fel ni heddi. Dewch i ni edrych nôl ar goliau gorau mis Chwefror. Dewch i ddewis gol y mis. James, mewn i ganol y cae efo'r dafliad. Mlaen wedyn. Y cyfle i Ian Owen ar y foli a'r cyfle. Yn syth bin. Yn nothu i gornel ochr Owen. Llain y 20 eiliad ar y cloc. Y dechrau delfrydol i'r tîm cartra. Mae'n gyfle rwan i wrth ymosod. Owen wedi cael un yn barod heno. A wedi cael ei ail. Medredd. Gwrth ymosodiad. O un pan y cae i'r llall. Na Ian Owen wedi rwydau ail gol o'r noson. A'i 8fed o'r tymor. 8 munud yr hugain di chwarae. Mae'n ddi-sgôr. Dygyn ar gec! Yn sydd yr gornel ucha! O 30 llath mae'n rhaid Nif Dygyn a chicrydd wych roi aber ar y blaen. Ryan Sears i lansio'r bel i mewn i gwrdd Cosby Cei Conna. Peniad ymlaen gan Mills Evans. Ffyriad Oswell y bel yn ôl. Jason Oswell! A mae Oswell wedi sgorio i ail gol y pnawn yma. Y bel yn adlamu o gwmpas y cwrs Cosby. A fe ddisgynnodd i Jason Oswell. A fe gadwodd o'i ben. Price felly o ryw 20 llath dros ben y mir. A mae gol! Am dechneg hyfryd unwaith eto. Wel, dyn ni wedi gweld 2 gol o'r safon ucha. A Tom Price yn ymateb yn wych i'r Met rhagorol. Danny Davies. Chislovec, mi oedd o dan bwys ar y fanta. Tom Walters. Mae Payne yn y canol. Walters! O, mae bachu! Sam Sawel! 2 munud a hanner i mewn i'r ail hanner. A mae Tom Walters wedi roed y tîm cartra ar y blaen. Young ar frys i gymryd y tafliad. Dyma Danny Williams. Nôl at Jordan Marshall. Heibio i'r amddiffynwr George Marshall ar creisiad y peniad gan Chris Evans ac allan gan cyn belled ac na chi gol gan Ben Clark. Ben Clark
y foli. Y peniad gan Chris Evans. Di ond di neud llawer o'i le heno, y cefnwr, ond oedd y peniad yna. A mi oedd hi ar blat i Ben Clark. Mynd yn hir, William Bradley. Cyfyriad hyfryd gan Sean Bradley. Dyna chi gol gan Sean Bradley. Oedd y cyffyrddiad gynta'n berffaith ac yr ergyd heibio Conor Roberts i gefn y rwyd. Mae Sears yn codi a mae'n cael ei giro yn yr awyr a'r Basgan Cowens yn wych mewn i drad Mwandwe a mae e'n ryddhau Robles ar ei dro'r chwith. O, na chi gol! I ddod adre newydd yn gyfartal. Cyd chwarae hyfryd yng nghanol ca. A Robles ar ei drod chwith yn erbyn i gen-glwb yn cremanu'r bêl. Heibio i Caerdydd Absalom. O, dyna ni, dyna'r dewis rhestr fer, goliau gorau mis Chwefron. Ni'n mynd i glywed pwy sydd wedi ennill gol y mis nesaf. Mae Cenriol o Dre Newydd. Chris Hughes gyda ni. Chris, great to have you with us. Sorry about showing all those Newtown goals. By the way, right, you've got a very important job today. Yes. Who's won? Who's got the goal of the month? Winner, Sean Bradley of Caernarvon. There was no one else, really. It's a fantastic goal. A great touch, a good spin, and the ball sits up nicely for him, and it's a really good finish past. Obviously, Conor Roberts, a team that doesn't concede a lot of goals, and it was a special strike. So, yeah, Sean's my winner. Excellent. I'm sure there'll be a lot of people agreeing with that decision. Here it is again. It's a funny one, because they lost the game heavily, but it's just such a special moment for him as well. Yeah, as I said before, it's a great touch. It sets the finish up, really, and falls nicely for him, and he just bends it in that top corner, just past Conor's dive. So, yeah, really good goal. And I think, as I say, I'm sure the people in Caernarvon will be happy with that one. Excellent. Well, there you go. Congratulations. Llongyfarchiadau. He's Sean Bradley. Becky, great to have you with us today. Chris, last few years, you've hardly had any time to be with us on Scorio, what with Newtown and all that. How are things away from the game for a bit? Are you even away from the game? No, surprisingly, I'm not. No, I'm still following the league. I think when you've been in it for 15 years non-stop, it's a difficult one to let go of, but I'm still following the league, still keeping in touch, still getting out and watching games. Great to be here today and working with you and the Scorio team. It's really good, but I'm getting a bit restless now, I think. Getting a bit restless, talking to the two managers before the game as well, Craig and Ryan, and knowing what match day's like, and the preparations and everything else, and I'm probably getting a bit itchy feet now. Now then, we'll see. Might be a little story there in a few weeks. We'll see. Can I ask you, how do you stop the New Saints, basically? Because you've done it. You had some success when you were with Newtown, winning here, winning against them as well. What's the secret? I think you've just got to try and stay in your shape as much as you can. Look, it's difficult. It's easier said than done. I've said it on commentary. I think the wins that we've had, I think we've scored the first goal. And I think that's important as well. It gives your players confidence. Look, Cardiff Met have came here with a plan. Try to sort of sit deep and absorb the pressure. And look, it's very difficult because you're coming up against, Daniels and Redmond on the side who've got great delivery. Brad Younger, I think, has been exceptional so far. His movement has really caused Cardiff Met problems. So, look, they've got a lot of strengths. So I think because they're a little bit wide open, you can maybe hurt them on the counter-attack, but that's been difficult for Cardiff Met because they haven't had much of the ball. Yeah, it's a bit of a question. No one's managed it this season. Chris, thank you very much for your time. Back to commentary for Chris now. He's on the red button today. We're going to look at last night's games. Dych chi'n edrych ar gemau neithiwr felly nesaf. Kai Edwards i gymryd y gic. Tarabel yn lletraws. Brian yn ddigyfeiriad. Cliriad. Yn sydd â Dan Roberts, Eddie Clark rwan. Clark yn llwyddo gadw fel ar dir y byw. A mae'n dod yn ôl at Clark. Cloesia Clark to gat Jordan Davies. Davies yn tynnu bel yn ôl. A Gergyd Franklin ar y targed, ond yn syth at Caerdydd Absalom. Dyna gyfla gora yr ymwelwyr o bell ffordd. Dan Roberts. Dyna Eddie Clark. Clark yn canfod Josh Williams. Gyffyrddiad Franklin. Jordan Davies yn troi. A Ergyd o fodfeddi heibio'r postyn. Mond hanner eiliad. Mae Jordan Davies angan. Mae'n cweit yn gallu cyfeirio Ergyd i gefn yr hwyd trona.
Josh Williams. Croeso te Gats. Jordan Davies a'r blaenwr gyrheiddodd yna gynta bod yna ddau gris gwyn o'i gwmpas o. Ross White. Tara fel te Gats. George Newell yn disgyn. A felly hefyd Aberdaki. A mae'n gic o'r smotyn. A dwi'n meddwl na am yr ail dacl mae Mr Bryn Malcolm Jones wedi penderfynu pwyntio at y smotyn. George Newell yn ôl ar ei draed ac yn paratoi gymryd y gic. A George Newell yn gyrru Andy Firth y ffordd anghywir. Ac ar ôl 10 munud yr ail hanner, mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. George Newell, 2-1 yn ei warchod o. Kai Edwards yn clirio. Mor bell ar Ross White. Arsan. I mewn i cwrt Cosby na'i Marsan. I ergyd o. Yn cael ei rhwystro. Newell yn croesi. Gwaedd am lawio. A fe gymerodd y dyfarnwr i amser. A dwi'n siŵr bod calon yr amddiffynwr yn ei wddfo. Dan Roberts. Ffyrddiad. Jordan Davies allan a Josh Williams. Eddie Clark yn croesi. Y bel yn adlamu mlaen. Hanner gwaedd am lawio. Cei Conna dal efo'r meddiant. Declan Poole rwan. Yn taro bel nôl i mewn. Bron i honna ddisgyn. Dros ben Celland Absalon. Ac i mewn i'r gôl. 20 munud i fynd. Josh Williams. Efo'r gigonel ddofyn. A mi oedd hwnna'n gyfla. Ond heibio'r postyn a peniad Ben Nash. Wychili. Yr ffuriad o'n ta. Thomas yn lygad oddi ar y bel. O'n ta dyma ffwmpa Mwandwe. Cyfle mae'r ergyd. Mwandwe! Fymryn heibio'r nod. Cyfle gorau'r gêm hyd yma. Yn disgyn i'r ymwelwyr. 20 munud a hanner wedi chwarae. Ffwmpa Mwandwe. Bell yn gwaith. Ishmael yn gryfach na Morgan Owen. Ishmael ar ergyd. Yr arbediad gan Lewis Webb oedd hi'n mynd heibio'r nod. Golwr ddim i wybod hynny. Davies. Mae Donahue wedi parhau ei rediad yn fan hyn. Mae Gwion Dafydd yn y canol. Mae Sean Bradley ar gael hefyd. Donahue yn sgwar at Danny Gossett. Gossett gisio i gosod i am yr ergyd. I gefn y ddwyd. Danny Gossett. 36 o funud ar y cloc. Wel mi dwyllodd o Andrew Wycherley yn llwyr. Ond mi oedd y golwr yn syfrdan ar ei linell. Caernarfon 1, y Dre Newydd dim. Henry Cowens. Na'r gig gornel un ddofn y tro hwn. A Shane Sutton. Arbediad gan Lewis Webb. Honna gan Sutton ar ei ffordd i'r gornel isa. A Lewis Webb yn taflud i hun i ildio'r gig gornel. Matty Jones, yr eilydd. A'r gic rydd, mi gymodd i wiriad. Mae'n tasgu allan a George Hughes o arbediad o'r safon ucha un gan Lewis Webb. Yr ergyd gan George Hughes, mi gymodd i wiriad oddi ar un o amddiffynwyr Caernarfon am arbediad gan Lewis Webb. Donahue, yr edrychiad, y bel i gyfeiriad Zach Clark, mond at dalcen Shane Sutton yn ei beniad o ddim yn un da. Mae'n tasgu trwydd at Zach Clark, oedd Clark yn cansel. Nac oedd meddwl dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr gosa yma. Ond mae yna drafodaeth yn mynd i fod fan hyn rhwng Martin Roberts a Richard Wright. Mae'r lliman yn cael ei chodi. Da gymodd i gyffyrddiad oddi ar un o chwaraewyr y Dre Newydd. Wel, drama yma ar yr ofal. Wycherley. Sutton, mi wirodd i ar Matty Jones, dyma Gossett. At y Louis Lloyd, want yn yr ochr bella i Zach Clark ar ergyd! Ar arbediad gan Wycherley. Wel, hwnna'n un da. I nadu Zach Clark. Ond a ddylia Clark fod wedi gwneud yn well yn y fan yna. Pawb i fyny geithio'r golwr i'r Dre Newydd. Mae'n tasgu at Matty Jones. Jones ar ergyd.
Mae unwaith eto, rwan tam yna gyfle yma gwrth ymwysodiad, mae'n 3 yn erbyn 2. Clac yn cario'r bel. Clac at Louis Lloyd. Lloyd ar ergyd! I fewn i'r hwyd ochr am I gymod I wiriad. Oedd I ar George Hughes. Gwrth ymwysodiad cyflym gan y cofis. Louis Lloyd ar ergyd. Owen. Na'r tafliad. Disgyn I Clark yn ceisio I gosod. I Gosset! Bron yn ail I Danny Gosset I sicrhau y triffwynt mor agos. Cael I gosod gan Clark. Gosset ar ergyd. Doedd o ddim yn bell. Sears. Mae'n o Robbie Evans. Evans yr eilydd. Evans ar ergyd. A mi oedd angen yr arbediad gan Webb. Oedd hwnna'n mynd I mewn ar I bostyn gosa. A mi oedd o'n effro'r golwr. A dyna'r agosa mae'r Dre Newydd wedi dod yn yr ail hanner. Dyna ni, gemen neithiwr felly uchelbwyntiau o'r penwthnos ar Esbydrec nos Lun. Cofiwch am hynny. A ni'n barod am yr ail hanner. Os nag oes rhywbeth rhyfeddol yn digwydd, mae'r Seintiau Newydd ar fi'n clipio'r bencampwriaeth. A hynny am y trydydd tro yn olynol a'r unfed tro ar 15. Maen nhw'n dipyn o dîm, mae'n dipyn o stori. Nôl â ni, at ein tîm sylwebu, tipyn o tîm sylwebu hefyd. Malcolm Allen gyda Nick Parry. Diolch Dylan, croeso nôl bawb, mae yna wen ar ei wyneb o. A da ni'n gwybod pam. Achos fe soniodd Dylan am bethau rhyfeddol. A'r rhyfeddod fyddai. Betai unrhyw beth o'n triffwynt yn dod I ran y Seintiau Newydd. Dim newid yn y naill dîm na'r llall ar hyn o bryd. Dwi'n just edrych ar os dydy Mets Caerdydd mynd I wneud rhywbeth gwahanol. Dydyn nhw ddim. Mae'n amlwg ar ddechrau'r ail hanner yma. Maen nhw'n chwarae fo'r 3 yn y cefn eto. A'r 2 wing-back. Oce, dyn nhw'n mynd I ennill y gem. Dwi'n dall, ond dwi'n just yn licio weithiau pan mae y rheolwyr Lee Jenkins ar ochr y cae yn medru wneud rhywbeth gwahanol I stopio'r Seintiau Newydd, mynd 4 yn y cefn, a wedyn stopio Redmond un ochr, a Daniels ochr arall I lawr yr asgellu ma'n creu 2 yn erbyn 1, yn erbyn Chubb. A mae Carthy. Sori, ti'n meddwl falle bod yn aros am bythefnos dan y gêm gwpan I newid pethau? A gobeithio ennill y gêm ni? Ia, a nhw angen gwirth yn y marn ni. Anyway, efo'r lefel, mae'r Seintiau Newydd yn ei dangos, ond Cwpan Cymru, diwrnod gwahanol wrth gwrs, emosiwn gwahanol, achlysur gwahanol, dim yn fan hyn yn saff lle mae'n cael ei chwarae. Yn Dre Newydd, sori. Smith, Clark. Sislevic. Chwy mynd y capten ar ei fraich o. Mae gan Daniels sydd wedi cael gêm gampus. Llawn syniadau, llawn triciau. Sislevic. Daniels. Beiddgar, hyderus. Tyfidiad eto de. Ti'n gwybod bod Daniels yn dechrau yn fan hyn. Just yn mynd I fewn ar ei ddyn. Rwan ta, codi Ben, nid I Ben Clark yn ôl at Sislevic. Dechrau rwan. Wedyn yn syth yn ôl at Daniels am yn trio'r cic dros ysgwydd sy'n sgil mwyaf anodd yn y byd, ond bendant fod hwnna di brifo I gefn o bryd o ddisgyn. A chwarae teg, da ni di beirniadu Emlyn Lewis am bell waith. Nath o ddigon yn fan honno, oedd o'n effro, mae'r bel gan Young. Lewis efo fo. Bydd o falch o weld I gefno heno, dim amheuaeth am hynny. A mae'n mynd I weld dipyn o I gefno yn y gêm yma o bosib, mae gan Pasg. Nawr te, di am fynd I hun. Fewn a hi a Young, ormod ar honna. Pas wael. Pas wael go iawn, just canolbwyntio, just chwincweiliad. Mae hwn wedi cael creu argraff tymor yma na fi, fel ymwysodwr canol. Wel, i syniad bod pwysau yna fo. Mae'n rhaid chdi wneud hwnna'n berffaith. Mae'n rhaid chdi wneud hwnna just yn gosod ti iddo fo gymryd ti ar y cyffyrddiad cyntaf. Ie, oedd hi'n bas sal, oedd hi, o pwysau anghywir arni. Sa fi wedi bod yn sgrechian fel ymwysodwr yn disgwyl yn hat-trick o fanna. Ie. Dych chi'n cael rhyw deimlad y dawn y gyfle arall am hat-trick. Gawn ni weld. Di Lewis methu canfod Cabongo. Brobl.
Mae'n agos mae'r Seintiau Newydd i gau y bel na lawr a gwasgu'r chwarae dwy'n y bel yn ôl. Pasg o Skiverton. Pasg mewn rheolaeth lwyr ac yn ei derbyn i gan Roberts. Davies. A ryw dawelwch yma. Da chi'n teimlo falle ryw dawelwch cyn y storm. A mae'n gwbl gyfforddus i dîm sy'n ar rediad rhyfeddol. Di colli 1 o'i 63 gêm ola. A mi oedd honna yn erbyn Met Caerdydd. Holden. Clark. Sislovic. Smith. Daniels. Anlwcus, ond y waith da gan McCarthy i ladd y bygythiad, ond rhoi'r meddiant nôl ar blat. Nick, anlwcus. Gair anghywir yna, oedd e'n sal. Sôn o'n i am McCarthy di greu gystal, ond ie. Daniels. Bale ma'n chwilio am Young. Oedd hi'n bwysig bod Lang di dod am ei ddoth o. A Lewis yna efo fo. Ymddeiriad, Nick, o'n i'n talu allan. Na, maen nhw'n rhoi gormod ar blat yn dydyn. Gormod ar blat i'r Seintiau. Enghraifft arall fan Sislovic yn manteisio mae gan Clark a gan Redmond. Ac yn ar y bach o fewn 5 munud yr ail hanner yma ddechrau. Mae patrwm yr hanner cyntaf wedi hen sefydlu. Daniels eto, da ni'n sôn amdano fo mor aml. Holden. Young. Pasg, heibio Skiverton. Pas di dal i fynd, mae gan Sislovic. Clark, chydig bach yn lwcus, mae Clark methu a bwyd o Holden. A mae'n gyfle i Price ddod â hi. Price at Elliot Evans. A mae'r bel gan Chubb. Ti'n bod yn sôn am Brad Young efo'i gefndir, dod o Aston Villa. Eisiau sôn am Pasg hefyd. Ti'n bod dyma'r chwaraewyr sy'n chwarae ni erbyn cefndir o Lerpwl. Pasg di chwarae dda, gyda tymor da. Cybongo. O honna ddim yn mynd i gyrraedd Elliot Evans, a pan mae'r cyfleon prin yn dod, wel, di'r Met beth i manteisio arnyn nhw. Greg Draper, sy'n bellach ar rhan o'r tîm rheoli yma. Ac fod i rheolwr y merched yn y gêm yn erbyn Wrecsam fori, a mae honna ganddo ni am 5 o'r gloch. Ac gweld Draper, o'n i siarad efo fo cyn y gêm, ac gyda llaw, os nwch chi fynd i wrando ar podcast sgorio, mae yna sgwrs ddifyr iawn rhyngddo fo ac Ifan Gwilym di codi ambell i destun bach dadleuol, yn sôn am y cyngrair, yn sôn am y safon, yn sôn am y Seintiau. Mae'n werth i chi bicio mewn i gael gwrandawiad bach ar y podcast yna. A mae sylwadau Greg wedi corddi'r dyfroedd. A dyna bwrpas yr hyn podcast yn dem. Mae'r bel gan Brobl, chwilio am Clark, Lewis yn cael dod â hi. Evans, unwaith eto, mynd i neb, ond chwaraewyr Met. Daniels hyfryd, Clark at Brobl. Beth yw, chi'n cael y teimlad, pan mae Met yn cael meddiant o'r bel, dwi'n pwynt i fynd allan o'n hanner yn hunain. Maen nhw'n just sim hyder dyn nhw gwbl yn ei chwarae. A rhaid nhw newydd y feddylfryd yna os nhw'n wneud rhywbeth yn erbyn y Seintiau Newydd mewn pythefnos. Rhaid i chi. Redmond, Clark di mynd ar o'r hediad, Lewis ni ffenno'i allan.
at Chubb. Elliot Evans. Wel, tawel ydy'r ail hanner yma. 2 gôl Young a gôl Clark yn dal i wahanu y ddau dîm. A sgidiau pink y gŵr sy'n anelu tuag at esgid air y tymor. A mae'r gŵr yn illodd ar esgid air yma 2 dymor diwetha ar y fainc, dyna sy'n rhyfeddol. Beth sydd yn yr esgid sy'n cyfri? Dim liw i nhw? Come on, mae'n dweud panther yn yr cosmi na heddiw. Ond byddwch chi yn gwisgo sgidiau pink, byddwch chi chwarae'n dda yn does, na dy'r gwir amdani. Ac allai'n dychmygu eich bod chi, Tommy, wedi gwisgo sgidiau pink? Dwi'n Kings oedd e bod trwy fi. Tommy, mae'n gwisgo trons pink. Gormod o wybodaeth fel arfer gan Malcolm Allen. Ond ie, mae'r rheini wedi bod yn llachar effeithiol y tymor yma. Dim amheuaeth am hynny ar be'r at y dyn yn ysgidiau leim. Mae'n gôl di bod yn Ashton Gate, a mae Perry Engie di rhoi Caerdydd ar y blaen yn erbyn Bristol City. A di hei, oedd ar ôl 6, heb ennill mewn 6 Caerdydd, ond Cyrwyr Stoc, wythnos dwytha, illa Cyrwyr Teddiw. Mae'n dat Sislevic ar y dde. A mae o mwynhau hun, weithiau ar y chwith, weithiau ar y dde. Mae bron bod rhy hawdd i'r Seintiau ar hyn o bryd ni. Mae o, ti'n hollol iawn, a dyna pan maen nhw wedi tynnu'r tempo, neu ti'n mynd y troed o'r wrth. Yeah. Daniels. Daniels eto. Am unwaith pas wallus. A Holden oedd yn eog. Ond mae mor anodd, fel ydych chi'n awgrymu hogia, i'r Seintiau, i'r met gael allan o hanner i hunain efo'r Seintiau'n gwasgu. Mae Clark yn gweld Young yn mynd o'i flaen, mae Clark yn cadw'r meddiad ar hyn o bryd. Mae honno'n tasgu oddi ar Evans, allan â hi at brobl gan Smith. Ia, dwi'n edrych ar y blaenwyr Skiverton yn un, eb gael, ond na ddim byd yn anghywir o hwnna. Gwaith da gan Lewis at Elliot Evans. Ia, Lewis Rhys a Skiverton, dim wedi cael dim hwyl o gwbl. Oherwydd dyn nhw wedi cael gwasanaeth yn un peth. Faint o sydyn mae'r Seintiau... Be dwi'n licio di faint o agos dyn nhw i gilydd. Maen nhw gyd mewn cysylltiad efo'i gilydd pan maen nhw'n cael lawr a curo'r bel na yn hanner Met Caerdydd. Cybongo. Cyson iawn yn hym y Met. Ddim wedi cael ei bynhawn gorau. Dim ond un gêm a Dixon Cybongo wedi colli yn yr uwchgynghrair y tymor yma. Pascal Davies. A'r gwir amdani, pan fydd y Seintiau'n penderfynu rhoi troed ar y sbardun, pan fydd y Seintiau'n penderfynu mae rhaid i bethau wella, da chi'n teimlo y bydd pethau'n gwella ar hyn o bryd. Maen nhw'n hapus i gadw'r meddiant, hapus i beri'r rhwystredigaeth lwyr i'r ymwelwyr. Fydd na eilyddion yn dod mlaen, mae'n siŵr. Da ni'n agosau at yr awr a fydd yr eilyddion isio profi pwynt yn byddwn ac sy'n gymaint o enwau cyfarwydd ar y fainc. Marriott, McManus, Hudson, Daniel Williams, Abertawe, gymaint o ddewis. Daniel Williams yn... Mae wedi dechrau setlo goi. Dwi'n wedi bod yma bron i 2 flynedd ond o'r amwythig gath o'i ryddhau o Josh Daniels, ond dwi'n rili meddwl fod i fod mor ddylanwadol tymor yma.
Ie, nath e ddim rhoi argraff da y gwbl dyle ni dymor cyntaf. Edrych ar y fainc, mae Jordan Williams yna hefyd yn dydi. Am fainc sy'n ganddyn nhw. Holden, William Young. Young yn ei ffenniau'r alad Clark. Clark, gwaith traed cyflym ganddo fo. Arferchog chwarae teg iddo fo gan Price. Allan at Cabongo. Smith ar ei waron syth. Clark i mewn wedyn. Meddiant yn cael ei golli eto. Bel gan Brobl, William Young. Allan gan Evans. Mater o amser ydi hi'n de. Mater o amser. Cyn fydd y dair yn mynd yn beder. Y broblem hefyd sydd gyda Met yw, stan nhw ddim ymwysodwr sy'n lle dal y bel i fyny, stan nhw ddim fel prif naw sy'n teimlo, lle ni wan y bel mewn ti, mae'n mynd yn srach, ni wedi gadw ni, gen i siawns ni lansio ymwysodol. Na, mae'n mod yn anodd heddiw iddyn nhw bod chdi medru gweld cryfdar i ddau ymwysodwr nhw. Holden, mae wedi torri'r dacl fel efo, wedi cael gwneud hynny, mae Lewis wedi daclo, mae Clark yn mynd amdani nawr te, Young yn mynd amdani hi. Oedd o ddim yn cam sefyll, a mae blaen bysedd Alex Lang di gwneud digon mae o di aros i lawr. A diom di edrych yn gwbl gyfforddus ers yr anaf gafodd o cyn yr egwyl, a mae ar ei draed. Na, dydy o ddim, ac dyma mwyaf yn y byd, na di, dyma tala yn y byd. Fel ymwysodwr, dwi'n edrych ar maint y gol geidwad, fi'n hoffi, o'n i'n rheoli gol geidwad, 6 troedfedd, o leia 6 troedfedd. Maen nhw'n llanw'r gol. Dwi'n dal y bel wedyn a cico ysda nhw. Just presenoldeb. Bob tro, ti wrth y fod, ti'n teimlo'n saff pan gynnwch chi golwr, ti o chdi, ti'n gwybod mae o'n mynd i wneud bod i'n awdurdodol a cymryd yr amheuaeth o'r awyr bob tro. A fi'n credu, tîm llwyddiannus neu gweddol llwyddiannus da fi, o gol geidwad da da fi. Mae hwnna'n holl bwysig. Daniels. Am gêm mae o di gael. Wrth y modd efo syniad, Nick, sorry draws. Ond oeddech ti'n gwybod pan da ni reit tôl i'r ergyd yma. Ond unwaith oedd o siapio i gorff yma. Ti'n gweld o yn mynd i gymranu o'na dros y golwr i'n gornol bell yna. Wrth y modd fod dychymig y syniad. Just yr cynnyrchu yr ergyd yn y diwar bethu. Eilyddiad cynta'r gêm. Sbiwch ar y bas na. Pêl Prynawn. Ac os da chi eisiau rhywun ar ei ffenni ac ar ei diweddi, Young ydy hwnna, ond y trydydd tro ar 10 y tymor yma i Redmond Gray. A Chris Marriott ymlaen yn ei lefo. Ia, mae Leo Smith di mynd off hefyd. Gan i weld, mae Lang yn stryglo ni weld ar y llawr yma hyn. Ond Marriott yn dod fel amddiffynwr cefn ar chwith yn lle Redmond. A'r dyn yma. Daniel Williams, 8 cap. Dan 11 i Gymru, mae Lang yn dal i dderbyn triniaeth. Wel, fel hyn ydi gwyddodd hi. Young yn dod tuag ato fo, yn awtio mae'n adlamu. Ath na ddau mewn iddo fo, do. Do, dwi'n meddwl mae rhywbeth i wneud o'r hanner cyntaf na, Nick. Mae o dal i'm yn, oedd o'n hoblan i pyn bach, ond mae'n waith wan. A dyma ddigwyddodd i'ch atgoffa chi, jyst gwyliwch i ffero. Wan, pan mae o... Be mae'n cicio. Ydy, o dan y studs, dydy. Mae'n cyrraedd yna ail, dyna ddi broblem o de. Ac y Young, chwarae teg yn cyrraedd yna gyntaf. Ôl y frwydr. Mewn i'r hanner awr ola. Mae'n mynd i fod yn hanner awr sy'n mynd i deimlo'n hir iawn i Met. Craven. Evans yn hytrach. Ac fel mae Lewis di gwneud, mi roth o a mi roeth o bob ymdrech i chi. Sbiwch lle mae o fyny'r cae. Rhys yn cael pas am unwaith. Evans eto. At Price. Dwi'n cymryd, de, mae nhw'n
wedi, ella reid Emlyn Lewis fel blaenwr i trio ddal o bel mae fyny. Wel, nes i bwynt dechrau hanner amser, Malcolm. Oedd angen 3 yn y cefn yng nghanol y cefn nagoedd. Nerbyn 1 ym Sadwrn. A mae Cabongo wedi disgyn yn ôl. Dyna sydd wedi digwydd. Ac i fod yn deg ag Ryan Jenkins, mae wedi penderfynu trio rhywbeth gwahanol, so ddim byd i golli a pam lai. A dyna dyn ni eisiau weld. Dwi'n edrych ar gema'n eich gyngor weithiau, a os rhyw dîm yn mynd 3 gol ar ei holi, ti eisiau gweld yr reol yn trio neud rhywbeth gwahanol. A wedyn ni wedi weld, o leia, mae o trio stopio mwy o goliau fynd i fewn, ne cael rhyw fath o hanner lle mae dîm o'n ennill yr hanner yna. Dyna'r unig negas, dwi'n siŵr, yn yr ail hanner yna. Curwch yr ail hanner. Mae ganddo fo hawl i fod yn flin efo Craven fan'na yn does. Y bas hollol wallus na allan tuag at yr asgell. Ildio'r meddiant mor had. Ond ie, maen nhw wedi gwrdd eto. Felly man a man i Jenkins, wel, be fydde'n bosib? Be allwn ni wneud yn wahanol? A mae ganddo fo 5 munud ar 20 i arbrofi. Ond mae Emlyn Lewis di penderfynu. Dyna, mae'r gwaed i mynd i'm henni. Dwi'n mynd ôl i'n nghartre naturiol yng nghanol Ramddiffyn. Pwy sy'n reolwr tîm yma? Sislevic. Daniels. John mis mawr i'r clwbiau dwi'n dall. Dal yn y 6 ucha, 6 isa. Cwpan Cymru, rong derfynol. Cymru hefyd. Chwarae wedi siop, profi pwynt. I fod yn y tîm. Mark Jones. Os e ddim amheuaeth, mi fydd Emlyn Lewis yn allweddol i'r tîm yna. Mae'r bêl gan y blaenwr Rhys. Rhys i ganol Caiat Elliot Evans. Evans at Price. Price, cyfredd y fod Danio! Pam lai. Ac os na ymdrech arall wedi bod ar gôl y Seintiau Newydd yn y gema? Wel, Price yn gofyn i'r dyfarn fyna. Dwi'n meddwl bod Roberts wedi cael cyffyrddiad fyna. Oedd o'n i'n meddwl fyd. Dwi'n meddwl un i'r camerau oedd hi, ond gath o cyffyrddiad, gath o bus iddi. Ni'n gweld o'r tu ôl fan hyn, sicr. Lot sawdd Roberts cyffyrddiad fan hyn. Sicr mae'n ydi tad. Sa'i wedi mynd i mewn, ond dal i fod. Wedi cael cyffyrddiad dan ni. Un gol mae wedi cael y tymor yma. A honno'n gic rydd gofiadwy yn ddiweddar yn erbyn Cynarfon. Oedd hi'n gol oedd ar rester fer. Gol y mis. Nathon ni gweld i wrth gwrs yn ystod yr egwyl os ydych chi efo ni. Wel, mae'r gwragedd a'r plant yma'n barod i ddathlu efo'r tadau. Mae chwaraewyr yr academi yma hefyd. Mi oedd ganddyn nhw gêm heddiw. Fe gafodd honna i gohirio fel bod bechgyn yr academi'n cael bod yma. Debydau champagnes yn y ffoteli yna. Holden yn ei cholli hi. Williams yn gei bywyd nanodd i Evans. Nôl at Cabongo. Ie, da ni'n gweld Ben Clark yn just cymryd i safle yn dyfnach. Gadael i Danny Williams un ochr ac Holden ochr arall. Just cael yr ryddhad i gefnogi'r blaenwyr. Just y tan yn fan hyn, mae Declan McManus a Jordan Williams yn cnesu fyny. Wyt ti'n wedi fod yn dewr i dynnu Brad Young oedd ar y maes a rhoi Declan McManus arno? Na, dw. Dysa fi ddim yn gwneud hynny.
Oherwydd mae chwilio mi atig, mae'n ben i gêm. Dwi'n mynd deud, mae'r job drosodd. Okay? Mae'r swydd drosodd, maen nhw'n bencampwyr. Da ni'n gwybod y gallu gan y dyn yma. A dwi'n gwybod yn y wythnosau dwytha mae wedi pwdi ar wedi ddim yn y tîm. Ond mae tro gyntaf Craig Harris yn cael cystadleuaeth am safle blaenwr yn y tîm. Doedd McManus i mi efo hynna. Ond rwan mae Young, dwi'n gweld Young well chwaraewr yna fo yn hyn. Ie, a dyna pam mae rhywun fel Gwion Dafydd i gorau by'n oma, ond mynd ar fenthyg oedd am gobaith cael gêm nag oedd. Na, a dyna, mae o'n gweithio, mae'r Academy yn gweithio i'r Seintiau Newydd, ond y tîmau eraill, a'r clwbiau eraill sy'n cael y mantais. Ie. Sislevic i ganol maes, Sislevic eto. Holden yn cael ei dynnu lawr gan Lewis. Da eilydd ar y fi'n cam ymlaen, pas lac gan Brobl. Na chi, eiriau da chi myrhoen yr un frawddeg fel arfer. Sislevic, allai mynd o ddiwrth y cae, just ban mi, dwi'n dweud gymaint. Mae wedi bod yn glefar, mae wedi bod yn smart efo ffordd mae wedi gwneud ag i gadael Josh Daniels dod lawr yr ochr dde yma do. Ond allai geith o ryw orffwys bach. Mae wedi gael tymor dda, tymor yma. Wel, mae angen sbarddio nhw, yn yr hael hanner, dyn nhw heb rhoi lawr o broblemi i'r Met. Na, dwi'n gwybod bod nhw'n gorfod, ond mae'r feddylfryd, dyle fe fod yn caro i fynd. Dwi'n yr un meddylfryd â chdi yma, Tommy, dwi'n disgwyl. Pan maen nhw dair, hynna di'r gwaniaeth, mae rhai chdi cael safona. Ti'n bod, tempo ychal na, ti eisiau mynd allan mewn steil i gyro'r pencampwriaeth. Daniels. Mae'n dal yn ddisgol gyda llawr rhwng bai Colwyn a Hwlffordd ar ffordd Elian ac 10 munud o'r gêm yna sy'n weddill. Ydy Hwlffordd ddim di ennill dipyn. Na, just mae'n agor drws i pen y bont, nebyn pont y bryd, hwyrach ymlaen. I gau y bwlch yna. 3 pwynt. Wel, os nhw'n cael pwynt, fyna 4 pwynt. Tas ni'n sylwebu yn Saesneg sy'n galw hwnna the deduction derby. Be di pwynt? Sports mae Welsh FA. Stori arall di hwnna, ynddo. O'n i'n sôn am y podcast sgorio sy'n yn codi pynciau difyr. Mae yna destun, sam am heiaeth, mae yna destun rhaglen fanna. Y system bwyntiau yma yn cael ei hildio. Gadwch ni oedi am funud. Dyna chi, mae ei gael ar yn platfformau ni i gyd. Cyfweliadau wythnosol ac dyna be ydi testun thrafod. Nawr te, mae'n efo fan hyn. Y bel mewn ad Young! Ardderchog, Lewis, ardderchog. A mae golwr o'n i gymradwyo fo, a mae o di achub i dîm, a mae di'n hwystro Young. Young barod i orffen y symudiad yna. Holden, mae'n thebyg gyffyrddiad ola fe o'r gêm. Na bod Emlyn Lewis, mi wedi deitha hi. Diolch Malcolm, i'r gornel mewn. Emlyn Lewis wedi deitha hyn ar yr egwyl, dydy Young ddim yn mynd i sgorio eto yn yr ail hanner. Dyna di'r challenge iddo fo. Ond ni'n di ofyn i chi, hynny yw, y gorau mae'n debyg oedd Met yn gallu deud oedd nillwn i'r ail hanner, neu ni'n colli'r ail hanner. Ond yn bersonol, mae'n siŵr bod Lewis di gosod nod fo'i hun hefyd. A sbiwch pwy oedd yna, Williams a McManus yn aros yn dod mlaen. Ond mae yna fwy o beli yn dod mewn, mae'n gig gornel arall honnodd i ar Skiverton yn dod nôl i gynorthwyo'r amddiffyn. Ac am dîm ymosodol fydd gan y Seintiau wedyn. Dibynnu pwy sy'n gadael wrth gwrs, ond Brobl yn paratoi i gymryd cic gornel arall. Ydy hwnnw sy'n hwyra bod nhw'n dechrau cynnyddu'r tempo. Mewn ahiad Young. A mae honna mynd i fod yn cic gol. A dyma ni, Jordan Williams a McManus. A Brobl di un sy'n gadael. Ac unwaith eto, mae o di gadael. Yr ochr agosaf, fel mae o fod i wneud. Dim yn edrych yn rhy hapus, ond bachgen arall sy'n gadael ydy Rory Holden. Ie, dwi'n edrych rhy hapus, ond mae'n 19 munud o gyro'r trws. Unwaith eto, ag am dymor mae Brobl di gael efo, am chwaraewr, ond edrych ar dau sy'n newid gamu i'r cae. Ac os oedd
Mae Mets Caerdydd yn meddwl, gan i resma, chwan, mae'r rhaid na di mynd off. Mae rhywbeth yn debyg i Manchester City yn y weth, maen nhw'n ddefnyddio, wedyn nhw chwarae'r gwerth 100 miliwn ar y maes. Sgifet nhw, mae wedi bod yn anodd iawn i'r bachgen ifanc 20 oed. Fel blaenwr y prynhawn yma. A mae Haben Samson 20 oed ydi o hefyd. Yn dod mlaen fel eilydd i'r Seintiau. Felly newidiadau diri, dim newid di bod yn y sgôr yn ystod yr ail hanner yma. Ond am dîm ymosodol sydd gan y Seintiau Newydd nawr. O, ti'n edrych yn ôl dros y blynyddoedd, dod. Dwi'n cofio Dwight York, Andy Cope, oedd gyda nhw wrth gefn, Teddy Sheringham, Auli, gyda Solskjaer. Jordan Williams yn chwilio am Seislevich. 4 blaenwr sy'n werth 20 gol i chdi y tymor os dyn nhw'n chwarae'n gyson. Fel, tro gyntaf i fi weld cystadleuaeth o safon dwi'n sôn am yn y Seintiau Newydd, lle dwi yn meddwl maen nhw wedi codi lefel ydy fel blaenwr blwyddyn yma. Efo McManus methu cael ei le, esgu 2 blynedd dwytha, a Brad Young. Brad Young yn chwarae bach yn dyfnach rwan tu ôl i McManus. Trio illa creu rhyw fath o bartneriad. Ie, o ganddo chi Draper a Wild yn doedd. Draper dwi'n wastad ar y fainc. Williams, Clark. O, allan nhw'n i gyd Malcolm Payne yw'r gorau. Cwestiwn da. Chwaraewyr gwahanol wrth gwrs, ond nhw i gyd yn medru sgorio'r gol. Rhaid y bel yn yr onion bag. Mae o'n gredd. Oeddech chdi efo fo, o'n i'n lwcus i fod efo fo. Mae'n gredd bach naturiol. Mae'n eich chi i gyrraedd, i ragweld, i fod yn y lle iawn ar yr amser iawn. Ia, yn dy dîm di nawr, un ti'n gael. Pyn dewis y ti. Cwestiwn da. Na i fynd. Oherwydd ffordd sa fi isio chwarae, sa fi mynd am y dyn yma sy'n ar y cae rwan. Mae'r ddau ar y cae. Brad Young i fi. Clefar fi. Ie. Mae'n cynnig gymaint mwy. Mae o'n mynd i fotha Fardi. Fardi mynd o Fleetwood o 40 o goliau. Bydd y dyn yma'n gadael yn yr haf a nid o'n mynd o nerth i nerth. Wel, sy'n ni'n dewis Michael Wild. Tio pam? Mae fi wedi bod yn neud ers blynydde. Da iawn. Mae'n hen o'r ond mae'n dal i neud e. Pan bydd ddim cael ei hel o'r maes. Pasg. Bron ei cholli hi. Rhys. Cyfle i roi'r bel mewn i gwrdd Cosby Seintiau. Cic gornel. Yr unig beth o Michael Wild a Brad Young, beth yw'r gwahaniaeth i chdi? Beth yw'r gwahaniaeth i fi ydi? Mae Michael Wild, mae o'n gorfod cael croesiadau fewn iddo fo sgorio. Mae Brad Young yn medru creu cyfla a sgorio i hun. Ie, digon teg. Dwi'n mynd deud, dwi'n gwybod pwy sy'n sgorio fwyaf, cofia, sa'n nhw yn ei prime y ddain nhw. Ie, ond difon ni hefyd, pwy sy'n dy dîm fi hefyd? Pwy gyd y chwaraewyr di? Lewis Rhys. Siawns o'ma. Mae'n dipyn o sioc. Pe ba'r Met yn cael gol, mae'n siom ar uchel i Craig Harrison sy'n gosod safonau mor uchel. Mae pethau cael ei gweithio i greu cyfle o leia. Ond am wastraffus, be yn y byd oedd hynny? Ia, dim just i Seintiau Newydd sy'n nhw dildio. Dwi'n i weld be oedd fan hyn. Wel, ie, tynnu Chris Ben Clark, mae'r ddain yn nhw'n mae'r ddain yn wrthi. Oedd y ddau cyndwg a'i gilydd yn dyfan. Ie, ti'n sôn am Seintiau Newydd ddim eisiau ildio. Dwi'n siŵr fydd y dyn yma ddim eisiau ildio gwaith. Ie, tair llechen lan ar 10 gan Conor Roberts. Bydd o eisiau gadael efo'i bedwaredd ar 10. Wel, mae Emlyn Lewis di bod yn amddiffyn. Mae di bod yn ymosod a nawr mae o'n daflwr. Fydd hi'n hir, fydd hi'n fer. Cael ei hyrfio mewn. Conor Roberts yn dod, mae'n penderfynu aros. Nôl mewn, dyma'r mwyaf o'r gyffiol. Mae Medi edrych drwy'r gêm. Elliot Evans. Nôl at Craven. Nôl at Evans. A fi droed chwyth, mae'r croesiad yn cael ei ffenni allan gan Pasg. Young yn ôl yn cynorthwyo. McManus yn mynd amdani hi, ond mae gam sefyll beth bynnag
a di-ffrotodd hi yn y diwedd. Ond sy'n ni'n, wel, diolch yn ormod deud, yna'r cyfnod hira mae methu dreulio'n hanner y Seintiau gydol y gêm. Ie, mae 70 munud, 8 munud wedi mynd. Wel, ti'n gyntaf nhw gael 7 cyrff yn Cwrt Cosby yn Seintiau hefyd, Declan McManus. Dim ond 7 o goliau yn yr uwch gyngrair tymor yma. Y dosedd ar Sislevich. Mae'n gallu bod yn boenus ar y ben glina. Pasg. Mariet. Mariet yn gwybod bod o fewn 10 munud a chydig eiliadau i'w ddeuddegfed pencampwriaeth. Mae'r peth yn rhyfeddol. Daniels. McCarthy. Rhys. Mae o wedi gweithio'n galed chwarae teg iddo fo. Bach iawn sy'n cael ei roi i'w lwybr o. Mae wedi bod yn fodlon rhedeg. Mae wedi bod yn fodlon chwilio am y bêl. Da gan Lewis. Lewis at Cabongo. Cabongo at Chubb. Nawr te. Mae Saxon yn y canol, ond mae'r bêl yn cael ei chwarae nôl at Craven. Lewis. Dal i fynd. Elliot Evans oedd y nod. Ceisio chwarae'r fantes, a mi o'n ydyn ni Chris. Emlyn jyst oedd ar draws i ni fi bach, oedd yn trio i bod yn gryf a trio cuddiad y bel, ond gath o'i dan ni Chris yn ôl. Mae'n drosedd, hwnna oedd hi. Williams. Dan Williams oedd yn euog. I fod yn deg, mae Lewis, mae wedi rhoi popeth i mewn i'r gêm yma, oedd i chwarae teg. Nice deal, ynddo fe. Fe'n rhoi popeth mewn. Dyna di gryfdar o. Bob gêm. Lleia ti gael, de, 100. Evans. Mae wedi geid popeth on sgorio. Na, dy weithio'r ei dechneg hwnna'n bydd e, Malc. Gyd i ddeitha fo. Ond, mae'n rhyw slasio dar ti, mae'n chwipio ti. Da ni weld, mae'n gadw i lygad da ni, mae'n trio cadw i lawr, mae'n neud, mae'r corff yn iawn. Just y cysylltiad ar y bel na. Dim di arfer. Mewn i'r 10 munud ola. Williams. Cabongon. Atal honno rhag mynd am gic gornel. Mae Marriage eisiau cymryd y gic yn sydyn. Mae yna eilyddio arall yn mynd i fod. Ac, wel, Thomas Jones, y Cymro Cymraeg o ardal Wrexham, yn paratoi i ddod mlaen fel eilydd. Ac Sislevich yn gadael. Ia, da ni wedi clywed dipyn amdan yr eilydd yma. Ifanc ydi Thomas Jones, wrth gwrs, ond Academy Manchester United yn dipyn hefyd oedd, ond Wrexham. Ac sydd i fan hyn. Yep. Academy Wrexham, Ysgol Morgan Llwyd. Os na gôl i fod yn yr ail hanner yma. Mariet, cyfle rhoedd i mewn. Jones yn mynd amdani hi. Daniels sy'n bod yng nghanol popeth yn dydi. Pasg. Mariet tu allan iddo fo. Be sydd wedi digwydd ail hanner, Tommy, ydy Medi chwarae'n well neu di Seintiau di gorffwys ar y hwyfau? Bach ar ddau, Dredi, fod allan onest. Chi just teimlo, bydd ni eisiau, dyn nhw just i codi'r tempo a sgoro gol arall. Young mewn tu ôl yr amddiffyn Lewis ni dynnu o lawr a mae'n gic o'r smotyn a dwi'n meddwl y gall Lewis gwyno am honna.
Na fi. Gath ei ddal ochr anghywir. Mae'n goch hefyd. Na. Wel, oedd na'm angen y goch. Oedd na wedi deud hynny fyddai yn o bosib wedi sgorio. Oedd o'n atal cyfle i sgorio yn doedd. Dyna di'r rheola, ond sa fi jyst synwyr cyffredin yn y man ni man hyn gan y dyfarnwr. Dydy o ddim mor brofiadol a rhai gyda ni yn y gyngrair, ond mae o'n mynd efo llythyr y gymraith dydy fan hyn. Edrych ymlaen ar ochr anghywir. Oes na rhywun o'i gwmpas yma Cabango yna, cofiad, ond yn bell. Ond ni weld ti o'r ongl yma rwan. Mae o'n cyrraedd yna, mae'r rediad yn gampus amser i hi. A mae'n dynnu fel awr, mae'n gyda Smotin. Wow. Fysa na gyfle iddo fo sgorio. Dydy ddim yn gardyn coch, neu mynd efo hwnna. Ddim yn y marn ni. Cico Smotin ia. Gai farn, Tommy Morgan yn y man. Rhaid ni adael Siom Emryn Lewis. A mae rhaid ni edrych ar y cyfle am orfoledd y gŵr yma. Brad Young a chyfle i gael i hat-trick. Bron iawn yn heirllig, cwbl hyderus, tair i Young, 4 i'r Seintiau, 10 dyn i'r Met. Allai'n bod lot gwaith i'r ymwelwyr. Na, mae wedi bod yn brawn poenus i'r Met, ond gwych i'r sgoriwr yna, Brad Young. A oedd hi'n... Os chi'n edrych yng nghyfranwydd y gêm, oedd hwnna tair i ddim i fyny, cic o Smotin, oedd angen danfon y bant nagoedd. Na marn ni, ond beth bydd dyfarwn yn gweud yw, na'r fath y rheol yn gweud, bod ni'n siawns iddo fe sgorio gol, o ddim yn beth yn arall yn ei stopio fe, felly na beth sy'n digwydd. Pan oedd Brad Young yn dathlu i ben blwydd yn 11 ar y diwrnod fe sgoriodd y hat-trick yn erbyn Met. Mae wedi cael hat-trick arall ni herbyn nhw heddiw. I drydedd o'r tymor, a be di hynny nawr, 2 gol ar 20 yn yr uwch gyngrair, a mae yna 6 gêm o'r tymor i fynd ar ôl hon. Mae yna esgyd air yn aros amdano fo. Daniels. Marriott. Cyfle i edrych a Ganeli Young yn mynd amdani hi. Jones yn ei gwiro'i nôl at Daniels. Mae Daniels yn heiddi gol. Ia, hynna sal. O, i safon am o. I godi'r bel gymaint o bell dros y traws. Ond sydyn iawn jyst ar cic o Smotin. Nes ti weld yn hop, skip. Ond maen nhw'n neud hynna'r bwrpas dyddi, a maen ti'n weld yn y uwchgyngrair Lloegr. Maen nhw'n jyst cadw... Mae'n ddewr yn neud o. Na ni weld jyst y cyfle yma, mae'n mynd y bell dros y traws. Ond, mae'n hop y skip, a mae'n cadw lygad ar y golwr. Gadael y golwr ddeifio, a mae'n reit i mewn. Ffordd arall. Mae yna ganlyniadau yn cyrraedd ni. Mae Caerdydd di ennill y gêm ddarbu ymrystau 1-0 i'r ymwelwyr Peri Engine sgorio honna. Fuddugoliaeth hir ddisgwyliedig mawr i hangen a i Gaerdydd. Mae wedi gorffen yn ddi-sgor yn y gêm rhwng Bai Colwyn a Hwlffordd. Felly o leia mi fydd y Steve Evans ychydig bach hapusach efo'i amddiffyn yr wythnos yma nag oedd yn y gêm diwetha. Mae'n amser dadansoddi Malcolm. Hynny yw, wrth ni gael golwg, mae Bai Colwyn nawr o fewn pwynt i Aberystwyth. Ie, amser dadansoddi, hynny yw, mae wedi bod rhy hawdd, Malcolm Allen. Do, fel da ni wedi gweld llawer gêm efo'r Seintiau Newydd tymor yma. Ydyn nhw wedi codi lefela o tymor dwytha yn bendant. I fi, maen nhw wedi bod mwy ddigyfaddawd efo'u penderfyniadau clinigol ar y cae. Dyna sy'n gwahanu nhw ar gweddill. Ac yn sicr, maen nhw wedi dangos... Dyn nhw'n gyrru gwers dim mwy, jyst nhw sy'n gosod y safon. Belgan Evans.
y math o chwaraewr sy'n cael dylanwad mor aml ddim di digwydd yma. Ac yn y man, Malcolm, mi ofynna i chi am eich dewis o seren y gêm. Oedd hwnna'n dacl dda iawn gan Joe Evans. Evans at Samson. Dwi'n meddwl sa'ch ti'n mynd i dewis seren y gêm. O, Bale. Mewn at Evans gan Craven. Manus. Haven Samson. Cwpl ar ei ben ei hun. Dim dewis ond pasio am yn ôl at Chubb. Wel, di ddim wedi bod y chwalfa o rywun yn poeni amdano fo ar yr egwyl. Pasg. Mariat. Mae un tîm yn ysu am y chwiban i gael cadarnhad o'i pencampwriaeth. Mae'r llall yn ysu am y chwiban i'r gêm ddod i ben. Cyfle ni, Malcolm Allen, sôn am seren y gêm? Ia, Brad Young, pob yn gwybod erbyn hyn, hat-trick iddo fo ar y diwrnod, yma ni golia fo. Yr un cyntaf fan hyn, ti'n edrych ar, mae yn just yn codi on dros y golwr. Mae yn mor hynna'n feddiannol i ddechrau, ond wedyn hyderus hefyd. Wan, yr ailyn. Mae'n just, hon di'r gorau i fi, oherwydd mae o'n reit allan i cwrt Cosby, mae'n codi ben, pasio mewn i gornel, wedyn y skip, hop, skip, a Brad trick iddo fo. A mae diwrnod 21 oed, mae'n fod besar i wylio eto, a di creu argraff mawr yn y fi tymor yma, ac wneud y Seintiau Newydd yn dda iawn i gadw i gafel yn y fôn yr a. Mae yna elyddio yn digwydd, ac Evan Cadwaladr, 19 oed, sy'n dod mlaen i'r maes. Ac Evans, sy'n un o'r amddiffynwyr sydd wedi cael pynhawn anodd, sy'n gadael y maes. Mae'n edrych, mae'n dioddef fan hyn, gobeithio fo a Emlyn, colli fo a Emlyn Lewis, fel dau amddiffynwyr canol am osnosau i ddod. Ac mi gaiff y chic gornel i chymryd. Mariat. Os e halen i fod ar y briw. Lang yn dod, lang yn dal. A mae'r chwiban ola wedi cael ei chwythu. Mae'r anochel wedi digwydd. Y cynta i longyfarch Craig Harrison ydy Ryan Jenkins. Ac mae chwaraewyr y Met yn ysu i adel. Mae chwaraewyr y Seintiau yn llongyfarch i gilydd. Achos unwaith yn rhagor, maen nhw wedi cyflawni y gamp. Ie, falle, y gamp bod pawb wedi disgwyl iddyn nhw i cyflawni, ond maen nhw yn ei wneud o mewn steil Malcolm Allen. Mae'r rhain yn bencampwyr gwbl deilwng efo buddigoliaeth swmpus o beder i ddim. O fe, hwnna ti'n edrych ar Craig Harrison yn ei olwr. Y dwy gem wedi golli, es bod wedi dod yma yn ôl am yr ail dro. Mewn faint, 2 mlynedd wan, a ti'n edrych ar y safona y meddylfryd cryf sy'n gan i chwaraewyr o. Dwi'n dall, mae yna lot o bobl efo pwyntiau negyddol yn deud maen nhw llawn amser, maen nhw'n hyn, maen nhw'n llall nhw sy'n o'r pres ac arian, mae'r bwlch maen anferthol. Hei, clod pa mae angen clod. Mae'n y werth bob dim. Pencampwriaeth arall, be am chydig bach o ymateb, draw ni at Nicky John. Well, Craig, it's the 2nd of March and there's another TNS League title in the bag. Can you sum up your emotions and feelings? Yeah, really, really pleased. You know, this is what we work hard for all week, you know, all month and all season. You know, obviously we've had a fantastic lead for a while now, but until it's done, it's not done. You know, we've got to keep our heads on it. We knew it wasn't going to be an easy game today. We started really well, and to get a lead as quick as what we did, and then I thought after that, you know, the game fizzled out a little bit in the second half, but yeah, everyone's, you know, I don't think it'll feel as good as the first one I ever had, but after that they've all been fantastic, and you can't get used to it. Can I ask you what pleased you the most this afternoon, not just about the performance, but of your players' attitude as well? Yeah, it is. You know, we spoke about it earlier. We've got a strong squad, and if people don't turn up and people don't work hard and people don't apply themselves in the correct way, then they're not going to be in the team. You know, we're very, very fortunate that we've got 20 players that do that on a daily, weekly basis, and it shows on the pitch. And
you know, before anything, we score some fantastic goals, play some fantastic football, but before anything, make sure that we work hard, and we work as hard, if not harder, than the opposition. You know, and I think certainly this season, you know, the boys have proved that as well. It's time to go and enjoy the celebrations, Craig. But llongyfarchiadau mawr, many congratulations. Thank you very much, Vicky. Thank you. Thank you. Craig Harrison yn ddyn bodlon, mae'n siŵr. Dyma nhw, y pencampwyr, trydydd tro'n olynol. Felly, jyst i atgoffa pawb bod rhywun di ennill y gyngrair eflaw y Seintiau Newydd yn ddiweddar. Cei Conan gwneud ni ddwywaith yn olynol. Ond 16 pencampwriaeth nawr, mae'n dipyn o record iddyn nhw. Tommy Morgan o ran tymor yma, ni sôn am 4 cystadleuaeth, felly mae 2 yn y bag fel petai. Ond ennill y gyngrair, ennill cwpan y gyngrair. Ti'n gwybod nhw'n ennill y cyfan? Mae siawns da ganddyn nhw, ei bos o gwn i bai. Gwybod, maen nhw'n gwneud gwaith hawdd o'r gêm a prawn yma. Felly fydd Met yn edrych ni, nid i anerio sgôr o'r 8 i 4. Felly gêm fawr ddyn nhw nawr mewn pythefnos yn gêm gynderfynol. Ond prawn yma, fel gweddill y tymor, yn y gweddill y gemau hyd yn hyn, maen nhw wedi bod yn wych. Beth ni'n hoffi amdani nhw, maen nhw'n chwarae pêl-droi deniadol iawn. Rhywbeth yn debyg, ond safonau gwahanol Manchester City, fod elyddio heddi, y 5 chwaraewr yn dod ar y maes, mwy o ddefnydd wedi cerdded mewn i unrhyw dîm arall yn yngred Cymru. Felly, bod mae safonau da i gael yma. Nathon ni oedd y chwaraewyr yn crwydro amgylchicau, felly 24 buddigoliaeth yn olynol. Nawr, 27 yw'r record, a gêm rhif 27 yw'r rownd cwpan her yr Alban yn Falkirk efo Adrionians. Mae hwnna'n teimlo fel yr her mwyaf iddyn nhw. Wel, mae hwnna'n mynd dipyn o challenge i ni wy. Roedd bant o gatre, lan yr Alban. Ond peth yw, maen nhw wedi dangos bod nhw'n gallu amddiffyn fel yn rownd gynderfynol erbyn Falkirk. Felly, mae ganddyn nhw'r chwaraewyr sy'n gallu codi gemau hefyd. Ac y traws newidiad o Astel a Hudson, 2 chwaraewyr, 6 troedfedd, 6 modfedd, a nawr Pasg a Davies, gyflym, dim o'r gorfforol falle, ond chwaraewyr da. Felly ni'n barod am y seremoni. Dwi'n credu, dyma'r cwpan trawiadol unwaith eto. Ni'n gwybod mai dyma fydd y unfed tro'r 15 i'r Seintiau wneud hyn, neu dyma fydd yr unfed tro'r 15 i Nick Parry ddisgrifio hyn, o le mae fe'n gwybod beth sy'n dod, draw at chi, Nick. Ie, mae yna wen ar weitha y ffaith bod o mor gwbl gyfarwydd. Ac Stuart Lawrence a Charles Rowlands o fwrdd y cyngreiriau cenedlaethol sy'n yn cyflwyno. Ac i rai mae'n brofiad newydd, i eraill mae'n brofiad gwbl gyfarwydd. 16 pencampwriaeth i'r Seintiau Newydd. 10 o'r rheini wedi dod i'r rheolwr Craig Harrison, ond 2 o'r 10, cofiwch, tra'n rheoli Cei Conan. Dyn nhw ddim wedi cael eu curo o gwbl y tymor yma. Maen nhw arediad rhyfeddol o fod wedi colli 1 mewn 4 o gemau. Da chi'n gallu pentyrru Malcolm Allen 1 ystadegyn rhyfeddol ar ôl y llall. Mae o'n dîm rhyfeddol. A mae o'n record ar ôl record ar ôl record. Be arall beth ydyn nhw'n neud? Monci o beth sy'n o'i blaen nhw. Mae angen i cwbau eraill edrych ar hyn a edrych ar y bwlch. Ella'r Cymdeithas Pêl-droed helpu hefyd yn rwla i wneud tipyn bach mwy cystadleuol. Ond cymryd dim byd, mae clod pan mae angen clod, a maen nhw wedi dangos hynny eto tymor hyn. Mi oedd yna rai meddwl bod y tywysog William yn mynd i aros yma ar ôl i ymwylid ar Wrexham ddoe. Ond oedd y chwisgi bach na gafodd yna gwesti'r tyrff yn ormod iddo fo, dwi'n meddwl. Felly champagne a chwmni Stuart Lawrence a Charles Rowlands da ni'n gael. Ond bydd hein dal yn dathlu hyn o'n i. Ie. A mae o'r dyn. Pencampwriaeth gynta 1 iddo fo. Pencampwyr, da gweld y gair yma. Ac yn aros yn barchus gyda llaw allan o'ch llun chi yn ar y maes. Mae tîm y Met yno yn edrych ac yn meddwl sut yn y byd yda ni yn cyrraedd
y lefel yma. Sorry Nick, a Leo Smith y fanna de. Just yn dathlu fo'i deulu yn y dorf. A sbiwch ar Chris Marriott yn ennill y pencampwriaeth uwch gyngor Cymru am y 12fed tro. Cwbl ryfeddol. Gallwn mi allwn ni drafod nad ydy hyn yn dda o safbwynt delwedd y gêm. Gallwn fe allwn ni drafod bod y peth yn gallu mynd yn syrffedus, ond mae rhaid i ni gydnabod. Mae'r pencampwriaeth unwaith yn rhagor yn mynd i dîm arbennig iawn. Ac am yr unfed tro ar 15, pencampwyr uwch gyngor Cymru ydy y Seintiau Newydd. Does na neb wedi ennill y pencampwriaeth yn gynt yn y tymor chwaith. 15 diwrnod yn gynt na nathan nhw y tymor diwetha. Maen nhw'n mynd am 4 tlws. Mae yna 2 yn y gist, yn ddiogel, yn barod. Nick, diolch yn fawr iawn. Mae yna stori, mae'n stori wir. Cwpan y byd 1958. Oedd clybiau ddim yn codi cwpan ar ddiwedd gemau. Nath Brazil ennill cwpan y byd. Oedd y boes Cameron cwyno bod nhw'n methu gweld y cwpan. Captain Brazil yn codi'r cwpan i'r awyr. Na'r tro cyntaf i rywun codi cwpan yn uchel yn ôl y llyfrau hanes. Chi methu codi'r cwpan yma, so jyst fi drwm. Yr unig fang yn 2 ohonych chi i codi'r cwpan yma. O, maen nhw'n codi'r cwpan. Oedd beth mwy anodd, maen nhw'n dweud drwy pnawn dy credu i codi'r cwpan, Tommy. Ond i lot o rhaid, mae'n profiad newydd i rai yn o fel Brad Young a chi gweld Leo Smith yn mwynhau. Maen nhw yn heiddiau yn amod. Dori draws bod gyda fi, Tommy, cyn chi gael gair, achos ni'n cael ymateb. Mae Chris Marriott gyda Nicky John. Mae fe'n hen gyfarwydd a gwneud hyn. Draw dy ti, Nicky? Well, Chris, for some of these boys behind you, it's a completely new experience this afternoon. But for you, getting your hands on the trophy is something that you've done a few times before, 12 in all, I think. So first of all, congratulations for that. Can you sum up your emotions this afternoon? Yeah, just job done. Probably relief more than anything. You know, TNS expectations to win the league every year. You get used to it in the end, obviously the pressure. You know, we are expected to win, but you know, you need to go and do the job. And obviously when we didn't win the league those few years I've been here, you know, it shows that it can happen. So you've got to be switched on at all times, and it's still a great achievement. Do you think it's fair to say that this season as well, that the team really seems to have evolved in all positions, really? It seems like a really strengthened side this season. Yeah, I think it's a very strong squad, isn't it? You know, we've got 2 players, even more, for every position that could easily play any game. Got some great players. As you say, you look at the bench today, I think it's, you know, really strong bench, and lads in the stand as well. They're great players, so yeah, it shows the great squad we got. We did mention this is something that you've the experience of doing a few times before. Where does this one compare? How would you compare it? It's hard to compare, and they're all different, and probably because we won it by such a big margin early, it probably takes the emotion from the celebration today, but it's been coming for a while, hasn't it? But it's still a great achievement, and something we need to celebrate. So 2 cups down and potentially another 2 to go as well. Exactly, yeah, we've got to win them 2, haven't we, to complete the season. I think we'll be gutted not to win them all, but we've got to be on our game, carry on playing professional league games, and just crack on from there. Chris, go and enjoy the celebrations. Many congratulations. Diolch yn fawr iawn. Thanks, Nicky. Nice one. Cheers. Ie, chi'n gwybod iadau iddo fe, diddorol clywed yn gweud, maen nhw eisiau'r 4, yn dyn nhw. Maen nhw eisiau ennill y 4. Mae'r clybiau'n cwrdd eto mewn cwpl wythnosau, Tommy, yn rownd gynderfynol. Cwpan Cymru, wrth i ni weld y gol gwych gweld y... Mae hwnna mwy o waith na dal y fel allan o'r rhoed yn dweud i Conor Roberts. Ond jyst o ran y rownd gynderfynol Cwpan Cymru, sut mae Met yn 3 yn y gêm, neu sut maen nhw'n newid pethau? O leia, colli 8 i ddim, nawr colli o 4 i ddim, maen nhw'n bron na. Ie, mi cael ei... Wnaethon nhw wthio emlyn mlaen, neu llinell mlaen am 2 funud yn ystod y gêm na heddi. Bydd rhaid nhw ar y 4 yn y cefn i fi. Os yw nhw ar yr un system, y Seintiau Newydd gyda Brad Young, fel un yn mysodwr, Chewi Mangor, 3 chwaraewr amddiffynwr i marco fe. Felly fydd nhw newid y system yna. A hefyd, gêm, mae'n bwysig just mynd am y gêm a mynd am y gyddygfe. A hefyd, nath neb rili daclo Brad Young nhw. Mae eisiau rhoi rhywun droi dros y ffens. Mae rhaid ti gystadlu a dangos bod chi eisiau ennill y gêm ar gael rhyw frwdfrydedd. Dim pwynt bod yn pasif a gadael bethau y diwrnod. Dwi'n gobeithio bod e ddim yn gwrando, cos ni'n mynd i glywed wrtho fe nawr. Ni ddim yn mynd i daflu fe dros y ffens, ond ni draw at Nicky John.
Well, Brad Young, the man of the moment, I think it's fair to say. That wasn't a bad afternoon at the office, was it? I mean, yeah, coming into the game knowing if we would get 3 points to win the league, obviously was over the moon with it, and to get my hat-trick, I'm obviously over the moon individually, but most important thing, we won the league and we set our goals, but it doesn't mean that it's over. We still go again, and we've got upcoming games coming up, and that are really important. Yeah, we've just been speaking to Chris Marriott, who obviously has won this league with this club 12 times before, but for you, it was a first experience. How does it feel? I mean, yeah, like I said, plenty of times I've come here to win trophies, score goals, and I've won 2 trophies so far, but we've got 2 more that we want to win, and we want to stay undefeated for the rest of the season, so the goals hasn't stopped. We've got new goals that we want to set. I came down and spoke to you here a few weeks ago, and you mentioned at that point that one of your own personal goals for this season was to hit 30 goals. That's looking increasingly likely, not only to do that, but to surpass it as well. Yeah, I said 30 plus. Obviously, I want more, I'm greedy. I think I'm on 29 now, so the next goal would be set another task and I hit 40, so that's what I'll be driving for next. And that penalty this afternoon as well to seal the hat-trick, I don't think I've seen many taken with more confidence. Yeah, I practice it every day after training at Villa. I've done it like 15 times now, and it's gone in the back of the net every time, so I've locked it. I know how to master it. If the keeper stands down the middle, if I put it further enough in the corner, he's never going to get there. If he dives early, I go the opposite way, because I don't even know where I'm going again until last second when I look up. So, yeah. And now I suppose it's just a matter of securing that quadruple, is it? Yeah, securing it and going the whole season undefeated. We've got new goals that we want to set, and plus 100 goals for the end of the season. Well, listen, many congratulations. Enjoy the celebrations. Diolch yn fawr iawn, Brad Young. Thank you. Ie, llongyfarchiadau mawr iddo fe. Rydyn ni'n gweld mwy o'r to ifanc yn ymuno yn y dathliadau hefyd. Mae pob un o'n nhw nawr wedi gweud, maen nhw wedi sôn am y 4, maen nhw wedi sôn am mynd drwy tymor heb golli. Yn amlwg, na i targedau nhw, Tommy. Wel, sicr, sy'n ddarllen nhw chwarae amdano nawr, os e. Mae'r gyngred wedi cael ei ennill prynawn yma, felly y ddoi gêm gwpa sydd ar y rôl am rhaid nhw'n amdani. Ie, mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Mwy o'r golygfeydd gwych yma. Fan hyn, wrth ochr y cae, ni wedi gweld Leo Smith yn chwaraewr hapus ac yn dad balch. Mae ferch fach gyda fe yma heddi hefyd, draw at ni at Nicky. Leo, dwi'n gwybod os dwi'n gallu gwneud y cyfweliad yma. Heb siarad mewn llais bach gwirion. Dwi'n meddwl bod gen ti'r wobr ora un yn dyddwylo yn fanno, ond llongyfarchiadau mawr, sut wyt ti'n teimlo? Na, da ni wrth yn bodda yma. Dwi'n mynd â un o as y mam, dwi'n meddwl. Ond na, da ni gyd o falch. Mae'n rhywbeth o ni eisiau gwneud, a da ni wedi gallu gwneud yna. Dwi'n falch bod hi yma hefyd. Ia, mae nôl o bach yn camera siai ar hyn o bryd, ond na ddim amheuaeth pnawn yma o gwbl mewn gwirionedd, nag oedd ydych chi'n edrych yn gyfforddus iawn o'r cychwyn cyntaf? Oed, da ni'n gwybod erbyn unrhyw tîm, maen nhw'n dod i TNS, maen nhw'n eisiau gwneud o'n anodd i ni, ond da ni'n angen ei siŵr bod da ni'n gweithio'n galad, da ni'n gweithio ar gêm ni, a ella bod o'n gyffyrddus, ond da ni'n angen cadw'r sefonnau'n uchel, a neu siŵr da ni'n mynd dropio hynna. Weithiau ella da ni'n tynnu'r troed off y pedal, ond da ni'n angen ei siŵr bod da ni'n cadw'r sefonnau yna i bob gêm da ni'n chwarae. Mae'r sefynnau yna wedi bod yn amlwg drwy gydol y tymor yma. 2 dlws wedi sicrhau, a 2 arall ar ôl rwan. Oes, mae'n targed ath ni setio allan cyn cychwyn y tymor, ond na, da ni ar fin o wneud yna, ond da ni dal angen gweithio galad bob gêm, ond targed i ni fynd trwy y gyngau heb colli hefyd, so mae'n tasg anodd, ond tasg dwi'n meddwl allan ni'n neud, ie. Leo, llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch i ti, ond diolch yn bennaf i Nola fach. Diolch, Nola! Diolch fawr iawn. Gwych. Ie, Leo Smith yn fyna. Mae rhaid o grymu, mae'n angen dymu i'r Tommy ar ôl rhoi sylwadau fe. Ni'n caru Tommy Morgan, go iawn. Ie, jyst i gloi, ti'n llongyfarchiadau'n amlwg i'r Seintiau. Am hynny, draw i'r gweddill, sut chi'n stopio nhw? Na'r her i'r clybiau eraill am hynny. Beth sy'n poeni fi weithio, bod y clybiau eraill jyst wedi mynd, o na fe, maen nhw mor dda, dim byd ni'n gallu neud. Mae hwnna'n ffordd beryg. Dim bod fi'n gweud mai dyna ffordd maen nhw'n meddwl, ond mae hwnna'n ffordd beryglus os mae'n ffordd ni'n mynd. Falle bod eisiau rhywun fel Andy Morrison i ddod yn ôl i'r gyngrair a rhoi challenge i nhw. Rwy'n pam nath rhoi challenge, methu nhw.
Ond i fod yn deg, maen nhw wedi cael tymor gwych hyd yn hyn. Os na gewn nhw'r 4 nawr, bydd nhw'n tymor siomedig yn bydd e. Wel ie, maen nhw wedi sôn, dyna'r target yn amlwg, dyna'r golygfeydd, y cwpan wedi godi, llongyfarchiadau'r Seintiau Newydd yn ben campwyr unwaith eto. Diolch am eich cwmni chi, lot mwy o bêl-droed i ddod dros y dyddiau ar wythnos nesaf. Yn fyw fan hyn ar sgorio, hwyl fawr i chi.